Hende stima extra. P'esei nos ta incluyendo extra data pa WhatsApp y Facebook den nos Chippy Prepaid Combo Bundles. Esei ta extra riba e mensahenan ilimita via WhatsApp y shete gigabyte di data cu ta mantene bo conecta. Activa bo Chippy Prepaid Combo Bundle di shete dia awe mes. SMS Combo 7D na 34 34 y haña bo dos gigabyte di data extra pa solamente 25 florin. Termino y condicionnan ta aplica. Ba kere ta wega 70 aña kaba partiendo premionan fabuloso na miles di ganadó. Un premio di mei mion florin i premio extra 25 bia mil florin. Kòrda ku bo briyèchi pa bo no keda afó. Sorteo ta tuma lugá dies di novèmber 2022. Esaki por ta esun ku lo kambia bo bida. Ata bo sa! Briyèchi! Kòrda kumpra bo briyèchi pa bo no keda afó. Cansá di para den rij y ora bo yega na beurt nan ta manda bo cas bek y e servicio fatal? Awel pa tur e problemanan aki tin e solucion, E-Zone! E-Zone ta e provider cu bo mester. Djis haci bo bestela manera bo ke y E-Zone ta ricibiele pa bo te aya na Merca. Tur bo bestelanan por bin via di avion of via di barco. E-Zone, lié y confiabel. I asta pa base bo stèl via di nan mes ku nan Easy Shopper. Subi www.getezone.com i registrá grátis. Òf pasa serka nan na Dòkter Virgosonweg dieskuater A den gebou di Martina Plumbing. Òf yama nan na shete 36 51 86. E-Zone, lié i konfiabel. Empresario, bo ta kla pa haña bo selular Samsung Galaxy S ku hopi mas data? Flow Business tin un oferta spesial pa bo, e empresario ku semper ta on the move, semper ta on the go. Sí, awor ku e paketenan mobil di Flow Business bo ta haña hopi mas data, yamada ilimitá i ademas Un celular Samsung Galaxy S. Tur esaki pa solamente 139 florin pa luna. Clava Flow Business? Pa mas informacion, yama nos na 9332 of bishita Flow Business Store na Colon. Nos ta on. Señal, señal ku nos ta vivo. Nos ta on, on, on. Tribuna Popular vivo. Manera bo acostumbrá. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Shanan, Mauro, bom dia. Tribuna Popular vivo. Manera bo acostumbrá. Nos te, Shanan. Rochelle. Moro, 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 bom dia. E tianta tingo laga sa ku mi te. Ha? Laga sa ku bo ta Laga sa ku bo tambe te. Como no, nos te. Contento, contento. Mesa be me inta, bo mes ta sinti e vibracion e alegria oyente nos te. Pascu ta yegando. Como no, como no. Anto, um, no momento dado bo ta lanta sinta aquí sabra me inta, bo sa caba. Ta ora di para ketu. Kiko tabata noticia, kiko te bira noticia. Para ketu yu. Nos te anto contento paso awe nos por welcome back in the house. The man himself, Alison. Mi te kere ku nan ah, si di falta di eh, nombre Etienne. Sí. Eh, hende nan ku tot bota topa tur dia tu sabo ta ku se mami mesun ku abo. Di bisa mi nome ta Alison so tene. Oye nan tur bon dia, bon dia, bon dia di corazón. Danki, danki y danki na tur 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 ons oyente nan ku ah Si di mi falta un tiki siman pasá, manera ta tin mi sa ku tabata e poeta ei, Alice Juliana of ta Louver ta bisa, bo tin gaña muri. Bo bo a ken ta yora bo morto. Korekto, mi no por gaña, mi a bai un entiero di nos amigo Rafi Josef asi, nos mes no por a keda sin bai, krekeche nos ta nos a gatia bai, i kere mi tur hende ku bo topa na entiero ta fiel skuchadornan di programa, Nan a laga bo sinti bon pasobra bo por magina bo cuanto hende ta scucha nos programa y a sinti nos falta hasta ma awe minta maña un yamada atrobe corda manda saludo pa nan cu ta den hospital na Colombia cu a pesar cu nan a bay pa busca un cura y nan pero djasabra minta si e zusternan tur y den nan trae nan ale palo pasobra e radio mester ta na hoyer e ta yena bo tok cu satisfaccion. Danki pa tur ku a puntra pa mi. Nos ta ei trobe ku yen animo, yen grasia, pasobra ta pa boso nos ta hasié. Lenis, Alida, primo di kasá di Wendel, nos a manda saluda boso nan tur shonnan. Felicitacion pa un dia di awacero bendiciona pa bosan. Tribuna Popular biba den bosan cas. Ayer nochi nos tabata cu Lenis cu Ali dan un rat den nan plaza entero gozando di ambiente. Wendel, balanta! Si, Wendel tin cu lanta, si tin cu bay les. Bek nan. Wendel Meulen, Meulen eigenlijk ta. Wendel Meulen tin cu bay les un bek. Angel, Angel eigenlijk, Angel e ta, no? Angel ta. Angel ta, de fuck de bedoel Pet, Peter, Peter, Petronilia. Nilia. Angel ta bon? Sí. Sí, un gran salud, sí. Salud chiquito ahí. Awe e orinanan no, no riba, no, no riba Facebook. E planta Facebook, pero si ten si riba YouTube. Riba YouTube, Riba e, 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 como se llama? Riba YouTube di entrevista ku Entrevista ku. Bo ta haña nos skucha. Entrevista ku, bo ta bai entrevista ku riba YouTube bo ta haña nos. Fásil asina. Si bo ke busk'el tambe riba entrevista ku slash Tribuna Popular, si sin ke nòmber den bo ta haña el. Dus trankilo bo ta skucha nos. Mildred Meulens, Mildred Meulens La Cruz ta e nòmber ofishal A hasi aña einan den siman akinan Mildred ta wela di mi prinsesa. E ta haña felisitashon di su yu Ramon, Liliana ku Yasmina. Naturalmente tambe di Gaby ku Indy einan na Orlando. Su prinsesa ei na Orlando manda un brasa p'e bisandi ku e te un beke den december pa felisita su welita ku a hasi aña tur kos bon. Aña nan no domingo, ey, ma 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 konosé nan. Tu bala pa sali airport, ma fasciná nan, mi mi di Ti historia me pasa wa karko, paso una curva ta poco atrás. Ta queremos, ta No, pasa. tu bala Vergüenza. El a contar ku mi ta cosa. Mi quiere dar algo, mi ta mucho pura. Ma me pa wende, mi no por a queda, pero ma permití cuando mi pasa así, cuando sinta conversar. Lugar nechi, limpi, bunita. Usa hopi bia bo ke sa, nan ta pidi bo, hey, pasa e koki pa mi na radio of kiko ta bo ta, pero bo bo ke sa tambe tur tempo ta diri. Anto, um, e lugar ta bunita, dus mi por recomenda tur hende e lugar di di piská di nar e nan nan domingo bai numa dal bo kumpra bo piská kòrá kabes pa bo traha bo sòpi. Karko pa bo drecha ku pa meneer Allison pasa un poco so e e bisa pero nara a bisa mi ku e hamber ei ta pa Allison pero no pasa bergüenza riba kaya ta tin un bon trabou na kas Laga Allison. Allison no Pescaderia Muizenberg nan tin snoek mi sa kiko snoek buni Un piscada no. Purunchi si mi sa kon mi ta bisa trae Nan tin lobster tambe. Amo. Mi ke mencioná ni lobster maar nan tin reshel so. Nos a kaba. Ay na nan. Tin skama. No. No ta nada. Tin pa mi tambe si. Si. Loke mi ta come tambe tin. Si no. Okay. Snoek. Tin pa tur. Ah, okay. Nan tin mañana Dios ke sopi di ocho pa dos or, sopi di lobster. Mm. Heerlijk. Lobster. Sinku eldu òf diesdos i mei bo ta haña ku pan será tambe. Pasa aynan na Piscaderia Muizenberg. Ban wak. Mi ta di mi di mes, mi no ta siman pasá tin algun kos ku nos tin ku hala in, pero tin kosnan ku ta pasa riba un dia manera awe mi hinta bo lanta i bo habri bo Facebook, bo konfrontá por ehèmpel ku Hendenan ku bakan na kaminda di skol ku nan pa mira nan e nan ku a travel den área di Maria College e e mil mester kòrda e famianan aki pasobra mi ta kuenta muchanan ku ta nan ta ta dikta e tempu ei pone pouta ku ta kohe Pachi de la Noy ku ta bini ku su charger bin ba muchanan na skol awe mester tuma nota ku nos amiga Ruth de la Noy ta Ruth ta ruman di Marieta de la Noy Lawrence mantene komprende e A bai laga nos, ora bo kòrda riba Ruth, bo ta kòrda riba Iris, Iris Koeiers, Doma Casey, e mama di di nos amigo Mosterman, Yvette, nan tur bo ta kòrda riba dje mesora ku tan tabata amigunan será na skol. Ruth lamentablemente e ultimo añanan ke el a bai biba na Hulanda i nos tuma nota ku a minta su ruman hopi mes anunsiá ku E kabes, e e e e muhé fuerte di famia, un palu grandi den famia a bai laga nos. No mi ke desea Ruth tambe fo i Ruth su famianan. Sigur pa Rieta i Fali, nan famianan tur forsa den momentonan difícil aki. Tambe mi a tuma nota tambe di un señora ku mi ta tin e placer, honor di konosé fo'i mucha tambe, ku ta e mama di Anthony Peters, ku ta biba dilanti Stefanus College da nan krusa di, e tabata krusa nos kaya pa nos bai skol. Grande boutique, no? Correcto, overkant boutique nanan. Ta kora, ta e mama di Anthony Peters. Hermano Anthony Peters, forsa yawe, bo por tin e satisfaccion cu bo mama a hiba un bida manera mester ta, cu ta un ehempel no pa su yunan so, pero pa su amigunan tambe. Nos a conoce fe mucha, nos ta mucha anto. Y tambe un señora tambe cu den mesun area ey di Stefanos College, cu mi ta tin e placer di a conoce Tambe bayendo Stefanos College cu ta Swinda Boom Hernandez. Swinda Boom Hernandez ta mama di Virgil y Cali. Cali. Cali cu ta Cali di, corecto. Nos tin mi compadre, pasobra Cali ta mi compadre, Cali batisa mi unico yu muhe, ta Cali ta su padrino. Dicon mi conoce Cali nan, mi kimen fo'i tempo mi ta mucha na Stefanos College nan, e mama di Swinda ku Judith, ku Mirna, ku papi, ku Harold tabata traha pan será. Anto ami ta tin e trabou di tur mi hinta, mi tin e skol tren pan, hiba pan na Ansel Domini pa e muchanan mas grandi. Mi ta traha hiba pan pa nan i kobra e pan si pa mama. Nos tuma nota ku e fin di siman aki tambe mañan ta hiba Swinda su ultimo lugar di sosiego. Botica Santa Maria, no? Si, Swinda ta tin ku ultimo añanan aki. Swinda ta kasá di bon Vicky, Vicky ya fayesé. Forsa na Cali, Virgil, na e yentunan Kevin i Shanti tambe. Mi ta komprendé ta duna nan momentunan difísil di bida ku nos tur tin ku pasa den. Mi ta keda kòrda Swinda komo otro ehèmpel tambe den mi historia. Ta na kas di Swinda ku ku gèk ku mama akinanan nos a lanta grupo tambe Popchon Viajero ku a lusa den kayanan ta manera un mama pa tur e muchanan tambe. Swinda ku boso a gana pas i kuminda Vicky pa nos. Anto mi ker manda un pabien tambe pa Un amigu di mi ta un hende grandi ku mi tin masha plaser p'e di a konosé i mi por bai sinta serka dje pasobra mi ta konsider'é komo un hòmber serio. No, Djibi ta Djibi ta Djibi ta Senchi tambe ta un gai serio, pero esaki ta un gai mas serio ku Djibi, ku ta Boy Magdalena di General Catering. Mi ker a manda pabien p'e sinkuenta aña, sinkuenta aña ashanan ku un negoshi. E kos di kere mi ta un kos sumamente ku trabahoso i difísil pa bo mantené bo mes sinkuenta aña ku un negoshi na rònt mundu. Aki na Kòrsou mas pió trobe pasobra kos ta flota tur dia, tur kos ta influenshá, pero mi amigu Boy Magdalena di General Catering a sabi, na Franse Bloemenweg dos i nan na skina, a sabi di mantené su mes sinkuenta aña. Anto bo sa kiko dushi ora e konta bo kon el a kuminsá. Kon el a kuminsá, anto tòg e tei te awe. Amigo boy, tur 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 kos bon, felisidat. Mi sa ku penshon bo no konosé kos ei, bo por anda atras, pero bo tei. Nos ta pasa dal e awa, manera nos a primitivo, no e beter nan tin ku warda tempu tambe un poko, pero awe sinkuenta aña mas ke negoshi. Xiomara Seve, Xiomara Royer, bo ta e felicitacion di Dikki Dikki Dik. Naturalmente tambe di Chana Boyumwe y tur bo rumannan Royer, Tirpi. Anyway, bo esa tur tur. Y ten un cosa mi no quiero, mi no quiero palabra, mi no quiero quiero sin menciona, pero toch mi quiero bisa toch, pa e parti di servicio mi ta keda nos bin concesión caminda nos ta duna servicio, nos tin na liña? Si nos tin Nina, Nina nos tin Nina ta na liña? Bisti headphone no masha. Nina ben klaar. Hello. Sí, nos tin, nos tin e vocero di ADC, que na señora Nina Winklar. Um, señora Winklar, feliz meinta, bon bini den Tribuna Popular. Feliz meinta, Angelo, y un feliz meinta pa bo radio oyentenan. Naturalmente, bo sa ta sigui awor aki cu mas campaña pa loke ta San Bus di Bario. Conta nos, kiko ta bay pasa? Sí, awe meinta, for di ocho or di meinta, Nos a stashoná nos bus na Winston Churchill Plaza, kaminda nos lokalidat tambe ta ubiká, i einan nos a invitá tur persona di Kòrsou pa por pa nan por pasa entre ocho or ku diesdos or na na nos na Winston Churchill Plaza pa asina midi nan suku i kolesteròl. Dus esei ta tumando lugá awor aki, te ora nan trempan ya kaba hendenan a kuminsá bini pa asina nan hasi nan tèst. Esaki ta gratis, señora? Sí, esaki ta completamente gratis. Importante pues pa un comunidad sigur cu ta sufri di um, tanto malesa crónico asina aki, eh, parti di uh, sucu. Exactamente. Lo ta bon pa señora baha su radio? No? Tin un echo, sí. Sí, mi tambe ta tende. Sí, tin un echo riba liña, señora su. Ah, ok, ok, ok. Sí, ta nos, sí, ta e, e provider. No ta problema, no ta problema. Sí, señora. Uh, sigur teniendo en cuenta pues uh, e propensidad ku nos tin kaba pa desaroyá tipo di uh, malesanan aki, parte di kolesterol. Um, um, na nagami puntra sinta ki ko midimento dje esaki ta bai? E midimento ki e ta eigen, lokual ku nos ta hasi ta un vingerprik. Dus laat nos bisa mane e e pan mane ku bo ta prek asina Mane di aki. suku tambe ori. Exactamente, mane di suku nan ta bute ariba, um, dus kue un tiki sanger i asina a bute mane den un plachi, anto e ora ei asina ei um, ya hasi e test. Señora Winkler, pa loke ta trata e e dia di awe, for di ki edat te ku kua edat e hendenan por bin bosan bus di ADC? Tur tur hende ta bon bini, Ya, na nos bisa for di diesocho aña komo adulto por pasa na nos bus di salú, manera m'a indiká, stashoná na Winston Churchill Plaza, kaminda nos lokalidat tambe ta. Nos lokalidat tambe ta habrí awe. Pues si tin personanan ku dòkter a manda nan bai hasi tèst di sanger tambe por akudí awe na Winston Churchill Plaza. Ok. Dus tantu nos lokalidat ta habrí i nos a stashoná nos bus. Ke mei tantu den e bus komo den e lokalidat por hasi e tèst di sanger aki tambe, ori? Sí, por hasi tèst di sanger si no a alkansá durante di siman, anto un persona a bai dòkter, anto e no a haña un chèns di pasa laboratorio, e por hasi esaki libremente aparte mehinda awe tambe na Churchill Plaza. Señora, bo ta haña e resultado mesora bai kuné òf Sí, bo ta imaginá? haña e resultado. Sí, bo ta haña e resultado mesora pa bai kuné, anto e ora ei tambe ku e indikashon di kon kon ya di e resultado, dus kon esaki a sali. Sí, pues por ehèmpel si mi ta, pa mi papia pa mi mes, mi no tin mi no tin suku pero lo mi ta lo mi tin gana di chèk wak, mi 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 tin basta overgewicht, ke ben sobrepeso, ke ben kisas esaki por ta e kaso sin ku mi mes sa. E por ta e kaso, esei ta posibel, dus e ora ei por tèst e momento. Kòrda na momentu ku e duna un indikashon ku e ta un poko haltu, ta wòrdu rekomendá si pa tuma kontakto ku dòkter di kas pa asina sigui hasi e sobrá tèstnan pa ku esaki. Awo Nina, bon dia ku Etienne Rosario. Mi ta tin un pregunta. Kon ta bai Etienne? Despues di awe, boso ta bai sigui ku e e e kampaña aki? Sí, nos ta bai sigui kuné. P'esei mes mi ta pidi tur hende pa tene nos retnan sosial na bista, pasobra pa luna di novèmber, ku tambe ta e luna, pasobra dia dieskuater di novèmber ta dia di diabetis, dus nos ta bai buta hopi mas énfasis i tambe duna charlanan i informashon tokante di esaki. Dus mi ta rekomendá tur hende pa tene nos kalènder bon na bista, pasobra nos lo pasa vários kaminda ku nos bus di salú. Nina, m'a komprendé esaki ta totalmente un kos for di bus ku boso tin. M'a komprendé ku boso tin un departamento spesial awor pa diabetis. Sí, nos tin un servisio di diabetis, korekto, esei ta esei ta bèrdat. Nos tin esaki kaminda nos ta guia pashèntnan ku tin suku, duna nan informashon, rekomendá nan, laat nos bisa por ehèmpel pa hasi kambionan den nan bida, pasobra laat nos bisa na momento ku bo tin e malesa aki e ta eksigí un kambio di lifestyle manera nan ta bisa. Duna nan guia den esaki, sea nan tin ku bai di un dietista, hendenan ku ta sufri di suku òf sufri laat nos bisa ku tin e malesa di suku, tambe pa nan hasi nan pedicure, tur eseinan nos ta duna informacion tocante esaki. Dus nos tin un servicio di diabetes. Ke bende parti di medisch pedicure tambe boso ta duna informacion y tin hende tambe via ADC cu ta guia esaki? Si, nos tin henter un team, laat nos bisa, di persona cu ta guia den esaki caminda regularmente e persona ta pasa cerca nos servicio, na nos servicio pa asina wak con ta bayendo. Sigur di duna informashon pa adaptá sierto kos, pasobra hopi bia e ta sintá tambe den lokual ku bo ta kome, hasi mas ehersisio, bai kana, etcetera. Dus e ta e ta e ta hopi dependiente di un un estilo di bida. Awor señora, e bus ku bosan tin e ta bai praktikamente konstantemente den barionan tur dia, bosan tin un skema riba esaki? No, la nos bisa pa de laster lunanan nos a e frekuensia tabata un poko mas abou. Awor aki nos ta bai pick pick it up back atrobe pa asina nos por informa y comunica na comunidad di Corsou ki dia of na ki momento nos lo ta den cua bario. Oh, señora, un, un, nos un, sorry, Alisa Manuel, un, un momento, un, pa nos oyente no por comprende mas mihor, no? Na una, una específicamente, boso anda situado na momento aki? Na e momentonan aki nos ta na Winston Churchill Plaza, na Winston Churchillweg, caminda Antes tabata Kooiman, tin awor aki un un sentro komersial. ADC mes tambe ta lokalisá den un di e unidatnan di e e e mall aki. Anto einan nos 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 portanan di nos lokalidat ta habrí, tambe nos ta stashoná e bus riba e parkeerplaats. Oké, pa nos oyentenan por komprendé ku Caminda Kooiman Bieu tabata ta, na Winston Churchill Plaza, nos a tin suficiente personal pa manda mitad di djesun, djesnor ora ku programa ki kaba, mi ta sigur ku tur hende lo ba bini. Awel si, no, nos ta spera tur hende, tur hende ta bon bini. Ok. Señora, un pregunta, si un persona, por ehempel, ke pasa riba su mes na un dje lokalidat di ADC, laga nos bisa den siman, por ehempel, e no hay chèns awe, e por pasa den lokalidat di ADC, paga i laga midi su suku, kolesteròl, eri? I kuantu e ta kosta? Sí, tambe por. Awor aki mi no por duna un indikashon eksaktamente di e prijs, mi lo ta keda debe bosnan esaki, pero por yama libremente na 434 5100, anto nos lo por duna informashon for di djaluna mainta awor. Normalmente ta ta tarda hopi pa hasi tipo di testnan aki, pasobra kisas bo ta pensa tambe bo ke drenta sali mesora. Tin tin e posibilidat tambe di hasié via di un sita, segun mi boso tin tambe servisio na kas etcetera. Sí, nos sí, nos tin servisio na kas, esei tambe mesun number ku mi a indiká por yama pa traha un afsprak. Mi ta rekomendá tur hende, p'esei dor di bia pasá nos tabata sumamente tambe ta bastante drùk, p'esei e bia aki nos a habri lokalidat i pone stashoná e bus. Ya asina nos por yuda tur persona en e ta bai hopi mas lihe. Ok, señora, mi ke desea boso tur clase di éxito. E microfoon ta di bo un bia mas pa invita hendenan pa nan bin haci nan test awe ta gratuito ku nan por pasa. Sí, mi ta invita henter pueblo di Kòrsou pa pasa awe mehinta na Winston Churchill Plaza kaminda Kooiman Bieu tabata situá na Winston Churchillweg. Einan na e sentro komersial ADCT, ADCT ku su bus di salú i tambe nos portanan di nos lokalidat ta habrí. Si personanan ke hasi tèst di sanger, esei tambe ta posibel serka nos. Dus tur hende ta bon biní, nos ta warda boso. Masha masha danki señora Winklaar, tur kos bon, éksito riba e dia djawe i bon fin di siman. Masha masha danki i un felis wikènt pa boso tur. Danki. Danki. Bon bon, ayo. Hunto ku nos nos tin nos hendenan di Toastmaster, Señor Mercera, nos 30 mesora kuné, so the man, the big chief of the island ta in the house kaba, nos entrevista Señor Mercera, modo ku nos por pasa over na aktividatnan regular di Tribuna Popular. Toastmaster, na nos kumsa ku nele. Señor Mercera, bon bon bini, na nos kumsa ku nele, bon bini. Danki, señor Etienne. Y un bon dia tambe pa e sobra presentadornan den studio aki. Toastmaster ta siña bo papia, esei ta? Toastmaster en berdad ta un di nos metanan ta siña bo papia, pero nos tin mas meta ku esaki, pasobra nos ta un club di liderato tambe, nos ta siña hende kon ta lidernan den komunidat huntu ku e parti di komuniká, pero banda di komunikashon tambe pa bo por hasi e parti di PR, bende bo mes komo hende i tambe pa bo desaroyá personalmente komo un individuo. Pues nos ta mas ku siña hende papia so. Ah, ok. Boso no competencia pa Jaycees of boso ta complementa otro? No, nos no ta un service club. Nos ta un club, nan wou di bisa, ku ta ku tin nos charter i nos tin binti club na Kòrsou i nos ta pertenesé na un distrito di Karibe, 81, i tambe nos ta parti Toastmasters, pero nos no ta un service club, tambe nos ta un club di desaroya hende. Jaycees nos ook altijd nog service club. Kiwanis, Lions, die zijn eigenlijk dan service club. Jaycees ta un club di liderato. JCI, toch? Sí, pa duna bo Pero lider. segun mi JCI ta riba hubentud, ta mas enfoká Te riba ku hubentud? 40 aña. Te ku 40 aña. Ok. San si ta subi bai, ke bai. Nos ta bai di 18 te ku, ya. Ora Alisson por bai, esei bo ke bisa mi, ku Alisson E ta bon bini, kon palabra, nos tur ta bon bini. Nos ta kuminsá na 18, pero nos tin nos ala tambe ku ta Gavel Club tambe ku ta kuminsá bou 18. Pues hóbennan ku ta kuminsá, pero nos no tin unu na Kòrsou, e idea ta pa nos planta unu pronto. Kiko ta importante pa loke ta trata e parti di bosnan den e kaso aki pa e hende ku tin sierto barera den komunikashon pa por yega si bosnan ku kier yuda? E Úniko kos ku hende mester tin ta smak i e gana pa desaroyá su mes. Pues nos ta habrí pa tur hende, nos no tin distinshon di rasa, kredo ni koló. Pues nos ta habrí pa tur hende ku ke desaroyá nan mes komo unu, komo un komunikadó i dos komo un lider. Pa motibu ku ta hopi importante pa mi mustra osnan riba e punto aki ku Toastmaster tin un sistema desaroyá elektróniko di Adestramiento, na modo di bisa ku ta yama pathways. Anto esaki tin 11 path, na modo di bisa, ku ta siña un hende riba e base di elektróniko, riba su mes pace, na mester riba su mes paso, tiki tiki, depende kon e ke lie ke desaroyá, pa bo por haña diferente abilidat ku nos ta brinda. Señor Mercero, un ta algo kisas ta bon pa ofresé tambe na skolnan, mi ta imaginá, bo ta papia di e parti di komunikashon, Un ta handig pa nos, un ta un ta algo kisas pa nos konsiderá un programa kaminda bo ta bisa oke nos ta ban traha en konhunto, ofresé e produkto aki na skolnan, e ta gratuito loke boso ta hasi, boso ta pidi kontribushon normalmente? Loke ku nos ta ofresé en bèrdat pa adultonan tin un kosto chikitu mará na dje, Ora ku bo kuminsá ku nos klup ta binti dòler pa bo por inskribí, despues ta dos bia 45 dòler pa aña. Rekemendi pa e loke ku nos ta ofresé pa 110 dòler ta kosnan ku bo ta paga miles di florin p'e riba merkado pafó i nan. Rekemendi nos ta nos ta hopi barato i bo ta haña hopi bèk. Pero regresando bèk riba bo pregunta, si nos tin un programa ku yama Youth Leadership. Anto e programa aki ta un programa desaroyá pa duna hóbennan e taste kon pa uno bira un lider anto dos tambe pa siña komuniká ku otro. Pues nos tin nos tin un programa ku yama Youth Leadership ku nos ta ofresé ku nos por ofresé na skolnan. I. Ma komo bo ta siñando diferente téknika tambe den seka bo san por ehèmpel Si bo kue ora hende ta komuniká bo tende hende papia am, am, am. Un tin mag bisa am, am si bo sa. Ta eliminá esaki. Pasobra bisa am, am hende ta duda kaba. Si mi tin ku mustra algu esaki Angelo, nos tin nos reunionnan edukashonal. Anto den e reunion edukashonal aki tin hendenan ku tin diferente tarea. Uno ta ku bo tin un hende ku nos yama un aancounter. También di hende aki nos ta ya konsiderá e palabra a, m, a komo garotinan pa un hende ku no ku ta pensando kiko tin di sigui bisa, ku no ta papiando vlot. También di e a, m, nos tin un hende ku ta konta esaki na final di reunion Nos ta mustra tur hende kuantu bia nan a bisa a un, anto bo ta di mes, bo ta sigui desaroyá riba esaki pasobra bon bon ke ta den spotlight ku bo a bisa por ehempel un dies a un den un pida ku nos a puntra pasobra nos tin par tambe impromptu ku bo tin ku bo ta haña un pregunta riba bo anto bo tin ku lanta kontestá esaki. I di mes tin hende ku ta chèk e gramario, un gramario ku ta chèk ki kon bo ta usa e pala e lenguahe ku nos ta bezig kuné, ya sea ingles, spañó òf papiamentu, pa nos por korigí esaki tambe. Hende ku ta chèk bo tempu tambe, pasobra nos ta mará na tempu, ke nos no ta papia pa loko. Nunka boso a pensa di aserká parlamento pa yuda nan? Bon, e ta un bon bon punto bo sa, Alison. Commander Chief no ta masha leu for mi, ke? Ke nos ta. En bèrdat, komo oko bo ta desaroyá den e puntonan kinan bo ta siña skucha tambe. Anto e siña skucha bo ta ripará ku hopi bia nos nos hendenan, nos hefenan di komunidat ta ta usa hopi garoti, nan no ta vlòt. Anto esei no ta un punto ku ta stroba e hende ku ta otro banda di sea e televishon òf e radio pa por kapta e mensahe ku ta bini over. Pero ta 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 netamente pa e motibu aki mi ta mi a menshoná e parti eskolar, pasobra e ta algu ku bo no ta bo no ta haña mi, bo no ta siña na momento ku bo ta bo ta eduká bo mes, de fakto bo ta asta tende ku un ta problema pa bo tuma tempu pensa promé ku bo papia, ke men e hecho ku bo ke pa e hende por papia vlòt bai. òf ku no a kabi pensa ainda, anto e ta usando e garotinan aki. Anto mihó señal ku papia, anto papia ku e kens. Tres am di bo. Hopi bon. Ami sigur lo bisa ku mi ta usa masha hopi mes. Sí, en berdad, e ta, e ta un punto hopi importante. P'esei mi a apuntá awor ku komo Toastmaster, pasobra nos a kuminsá na diesocho bai ariba i a desaroyá e programa di Gavel Club ku nos ta bai, ku nos ta bai den skolnan, nos a bisa komo Toastmaster i pa por adiestrá e hóben. E programa ta meskos ku Toastmaster, pero e ta na un na un nivel pa e hóben por komprondé i ta keda leuk tambe pa e hóben por por aserká nos. P'esei nos ta bezig pa pensa, a pensa, nos ta trahando riba e e parti ora pa nos por lanta nos promé club pa e aña ku ta bini aki. Ki boso anda tin e siman aki? E siman aki nos ta yama el e Toastmaster Week. E ta kuminsá ku dia 22 di òktober ku pa kasualidat tawe ku ta e fecha kaminda ku nos ta konmemorá ku Toastmaster a wòrdu lantá. Anto el a wòrdu fundá dor di un meneer ku yama Ralph Medley na diesnuebe 24, ke men di e aña aki òf awe pa kasualidat Toastmaster ta kumpli 98 aña ku el a wòrdu fundá na Santa Ana, California. Anto esaki nos ta konmemorá semper e siman aki komo e siman di Toastmaster. Anto asina ki nos ta trata na sali den pueblo, sali den spotlight pa nos por haña miembronan, hendenan ku ta interesá pa desaroyá komo un individuo kompleto, un hende ku por komuniká, un hende ku por pensa i un hende ku por Tin dedica su mes como un lider na pueblo. Unda nan mester meldu? Bo tin un number di telefon? Sí, mi ta duna mi number. Mi number ta sinku binti unu shete kuater nuebe. Anto pa sinku binti unu shete kuater nuebe. Esei ta mi nòmber. Mi nòmber ta Regis Mercera. I pa kasualidat awe mainta te ku mas o ménos diesdos or nos ta na SVB. Nos tin un dia habrí. Di Toastmaster ta keda nos ta bai duna demostrashon kon nos komo Toastmaster ta komuniká i kon nos un dia di nos ta hinká den otro, ke men di un atardi o un anochi di di nos club edukashonal kon e ta hinká den otro. Ken pasa chèk sanger na na Santa Maria pasa bai bai Correcto. Pasa check sanga Santa Maria y bai SVB. Res SVB seca nos y ora bo ta siña comunica tambe despues cu bo sa cu bo salud ta 100%. Completo bo ta. Tin cos pa saber. Ta asina cu despues cu bo cabe duna un relato, un speech, ta normal bo mes por yama danki esey por of no no tin mester? No, dado momento no, no por, no tin mester, no tin mester. So for di momento ku bo habri un reunion kaba ya esun ku ta na kabes di reunion a yama bo nochi kaba. Por ehempel bo yega por tin un speech, bo no ta yama bo nochi atrobe pasobra esun ku a habri reunion a yama bo nochi. Ya anochi ta habri kaba. Despues na final bo por yama danki pero e ta e no ta normal ku nos yama danki. Un otro kos ku aansluitend, mi sa komo ta yama, pegá ku loke ku Alison a menshoná. Mi ta mi ta yama Bon bini na Prome Minister di Kòrsou, señor Pek Pisas. Bon bini, señor Sithree van Heydoorn. Wat a fout kaba? Pek Pisas no. Gilmar. No, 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 no. Bo por usa su, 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 su. Su, su roepnaam. Kaya bo ta usa su nòmber kompleto. Bo a yama Sithree van Heydoorn, bon, bon bini. Esun ku ta bini despues mi, Rochelle mi papia despues mi. Di no de bo le hasi mesun kos, E no? por bisa protokòl ta sirbi kaba den kas aki? Sigur ku si. Per palabra nos ta us'el hopi, mi no sa di di unda la sali, pero Protokòl ta sirbi? Protokòl ta sirbi. El a bira un kustumber. Si. Ta ne, ta, ta nechi tambe, ta nechi. E ta so nechi. Pasobra eigenlijk loke ta pasa, dado momento si bo si bo tin dies hende nan bo bolbe menshoná nòmber di tur dies. Si. Bo ta bo ta pèrdè tempu. Pero bo ta yama bo nochi, bo tambe e deseo di un bon anochi ta di bo. E bia aki, por ta presidente habri anto el a bisa algu, el el a desea e bon nochi, tabata su deseo. Ami tambe a desea tur hende un felis anochi. No, bo por bisa bon nochi, pero protocol ta sirbi kaba. Si. Ok, no, dor ku Etienne a bisa hoy. Eri bo ta bai pasa den primera bo gobernador tur t'ei, bo tin ku kuminsá na gobernador, bo tin ku bai na presidente di No, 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 parlamento. no, Sí, sí, no, sí. Michelle ta referí na No. e pregunta di Alison, ku bo tin ku bolbe yama bo nochi ora ku bo. Ora ku ora ku abo bini palabra Ah, no, komo no, siguiente no. orador, por ehèmpel. No, no, Esei lo bisa na a mi final. referí na final. Na Na final. final di un speech, Yama un danki. presidente ka Sí, bo tene yama un danki. speech. Bo por yama danki. E ta- Danki pa skucha mi. Ah, ok, ok. Pero ta mas importante, sorry pa mi djis apuntá tambe ku ora ku bo duna un diskurso, Na final di diskurso bo ta wòrdu evaluá. Bo ta wòrdu evaluá riba kon bo a para presentá di hende dilanti, kon bo a usa bo lenguahe, kon bo a usa bo ekspreshonnan di kurpa, ekspreshon di kara, entonashon. i e bokabulario tambe ku bo a usa. E ta esaki ta duna bo e extra edge ku despues ku bo bini bo a wòrdu mustra riba sierto puntonan debil ku bo tin ku korigí anto despues asina bo ta wòrdu òf bo bin ku bo siguiente tarea òf bo siguiente speech atrobe bo ta tene kuenta bo tin ku tene kuenta ku esakinan pa bo ta pa bo mehorá komo un komunikadó. Kuantu Toastmasters bo tin na Kòrsou? 20 en total. Kuantu? 20 klup. Anto ku kuantu miembro promedio? E nan tin promedio di 20 miembro plus. Wow. Tin un poko mas chikitu pero e ta logra rondó di 20. Pero tin un klup e mester 20 hende. Segun mi e kolaborador di Mempres tambe ta. A señora señora Jenny Albertina. E ta di bosan di bosan klup? Si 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 e ta di nos klup. Mi ta kere Commander Chief tene okupá pasobra mi tin pak siña sin wak. No sé ya. No sé, no sé. Eso sí. Eso, más nunca yo. Ay, ay. Ay. Pero, mi mas, hopi danki. Mi te quiere ku sin mas um, e tabata valioso. Paso verdad ta ku nos mester kuminsá desaroyá típiko esnan akinan mas i mas i, i loke bo bisa wòrdu pa parlamento no ta un bergwensa. Mi ta kere ora bo ta parlamentario politico ta bon pa bo tin e habilidadnan aki domina. Dus bale la pena. Danki, danki. Danki pa duna mi oportunidad di mostra na programa Tribuna Popular y atrobe mi ta invita tur hende pa pasa banda di nos na SVB prome cu dia dos or pa asina bo por haña e taste kico ta Toastmaster. Danki. Pasa un bon dia. Y te rapido papiando di SVB mi tin cu anuncia mi tin cu anuncia papiando di SVB mi tin cu anuncia cu Mi ta broma semper ku e servisio miñó aki na Kòrsou ta esun di KVK, di nos amigu Yanga, ta ta duna e bon servisio. Mi a keda sorprendé awor aki ku bai buska mi kachi dòkter na SVB, e forma ku nan a trata bo. Un kos di menshoná sigur, mi ke felisitá kinan. Maricela Smith ta e nomber. Bo ta komprendé. Mi a haña un jufrou, mi no haña Maricela bia aki, mi a haña otro jufrou, si, korekto. Mi a haña un jufrou hinana, e manera ku el a aserká i tòg a mesora den mi kasa den sinku minuto no dura esaki dje, mi ta deseá di keda un tiki mas, pero lamentablemente e servisio asina rápido ku mi mester spanta, mi ta kla kaba i di mashora manera. Bale pena. Na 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 un par di nomber den pura. Na Kranshi, señora Haddox. Na Shaira na Belasting. Marisela Smith na SVB. Seka Wing Yang ay na na KVK. Correcto. Ta servicio. E na aki. E cos, e cos. Ehempel di pais Kòrsou su hende nan ku nos Oyente, kòrda skibi e nòmber nan por bo yega bo puntra. E ta mustra ku por, ku por otro. Anto, anto señora Yang no su su servicio digital un kos inkreibel. Ku bo ta manda bo petishon aden. Ku bo pago, bo ta risibí di señora Yang, señora Yang mesora un kopí, kaminda ta manda e opdracht i den sinku minüt bo tin bo uitreksel. Anto esei mi ta kere ku otro servisionan tambe mester por. Nos amigu kòl mi di BPD Señor Martina. Señor Martina, señor amigo Kit, nos a yama Kit Martina awor aki, so nos no ta ofishal awor aki. Awe mi ta, por sierto, Nacional tin su Tin su algemene ledenvergadering pa scoge un presidente. Ta den lucha kan kan. Tenaz. Kan kan. Candela. Kan kan. Él no quiere. Kan kan na nomber di e un di candidatonan, e contracandidato di señor Chong, ta kan kan. Y ni en su casa lo conocen, pero e te ahí, e tambe ta bay ta candidato en minta pa Y mañan, Bon ta mañan te, bon, ta bon, ta- ACI. bon, bon tento. Anto, mañan Le, ledenvergadering, bon tento. Sí, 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 sí. Mi ta kere- Alison? mi ta, mi ta pasa un rato den kurá pa mi tende kon a bai, pasobra ta sea chon of kankan. Yes, Dus sea. Partido Nacional tin su, su ledenvergadering a Como ta la mi. gente nan explica, explica nos e kankan, eh, no? No kan kan no. Kan kan Mi sa. ta, ta kan señor Mi sa. Candelaria, segun mi, Efraim Candelaria, e ta kandidato pa kontra kandidato pa presidente a binta. Anto señor Chong ta e otro, e ta presidente aktual, el a pone su mes reelegibel. Anto e otro miembronan di bestuur, tin sa ku mi tin ku kansa bosan kabes, e otro miembronan. No laga nan bai, laga nan bai nan mes. Sí, no ta ta hendenan konosí kaba, ku t'ei den bestuur kaba algun lo bin bèk. Tin algun ku lo no bin bek. Pero di tur manera mi ta desea Partido Nacional éxito awe minta ku nos ta tende di resultado mas lat. I mañan tambe ACU, shownan, miembronan, sosionan di ACU Bai. bai trankil hasi boso kos. Un tin laga nun hende purba desviá bosan. E kos ki, úniko kos ku ACU mester ta simplemente espasio, rosea, pa e e organisashon por desaroyá. Bo tin un statut kaba ku ta aprobá. Un tin diskushon mas ora un statut wòrdu aprobá ku tin un vota riba dje. No, e kos ta aprobá kaba, shonnan. E kos ya pasa. Duna espasio pa e organisashon por desaroyá, duna mion servisio, bin ku mas inovashon. Awor mi pa mi tin un felisitá nan awor aki ku a bini ku instant payment. E significa cu bo por haci transaccion mes ora bo ta riba na. Meneer, por ejemplo, bo tin manda un cos pa mi, bo ta bay riba bo rekening. Correcto. Dus awor bo bo gaña mas, bisa, m'a manda cos pa bo. Dushi, bo a manda cos pa mi, mi mester caba. So di un seconde te yi. E tipo di kosnan ei, bo bo slep, ku bo ta bo ta reklamá ku bo no ainda, no, ta desaroyando, ta desaroyando e e e sistema ei ku bo ta haña bo slep korekto tur luna, bo por sigui bo kuenta tambe subiendo un bek di bo mobile, bo telefòn selular, bo por hasi pago kuné, bo por subi el, bo tin bo kuenta den bo man. Hasta e era moderno. Sí, claro. Servicio Ta top. simplemente mester duna desaroyo, pasobra ta un kos ku rònt mundu tin un banko di kooperativa ku kaminda abo ta akshonista. No ta niun otro hende, abo. E banko hasi ganashi. Koki na mes kos. Korekto. E e brodo tera abo, bo sa ta ken papiando ku bo. Bo sa dos, tres nai. Keda kas mañana, no bai, no bai reunion, no bai, no bai buska moda pa proba kos. Keda bo kas. Ki ora ku bin e brochure aki no, ta tempu bo ta kita for di e mesun personal di ACU. E statutonan ta aproba kaba. Korekto. Anto gewoonweg bo tin ku asepta ku e kos ta moderno aki, bo tin mas mas kasi 28 mil miembro, bo tin ku handle tur, abo tur miembro ta igual, Tur miembro por drenta a por duna e organisashon espasio pa kuminsá ku kursonan awor, pa bo siña algu, pa bo desaroyá mesun kos, un plan ku bo tin aworó, bo bai e kurso, bo haña mas eksperensia, bo ta hasi uso di esei, e mesun hasi ei ta finansiá bo ideanan ku bo ta kanda kuné tur e tempu. Pero mester duna espasio si pa nan por traha así. Korekto. Den kaso huntu ku nos, señor Prome Minister, nos tin e tempu nos lo hala en, tin men no por bou Awor e ta kuminsá un ranká. Nos haya nos haya permit di doño i direktor di Radio Hoyer komo ku ta Prome Minister di pais ta den kas. No, dikon? Es un poco reina, bueno, es un poco schuif e fecha pa rei ku bin ku su yu. Bo schuif e tek un poco. No, aki si, aki si doño di kos di al bai nomás. Señor Pek Pisas, bon dia, bon bini. Feliz meinta. Mi kere Na bosan tur presentenan, feliz meinta na tur esan ku ta skucha meinta aki. Mi kier kuminsá tòg ku e promé pregunta ki pasobra mi a mira último dianan tin bien kos ta skènku atrobe kosnan privá di bo. Bo ta bo ta lamentá no ku e konai ta riba kaya? No, pero ami mes no lamentá e pidanan ei. Dikon mi ta lamentá? No pasobra e konai ta siña mi nada, bo komprendé? Pero tin biaha rondó si e ta hasi hopi hende daño. Anto eseinan ta e tipo kosnan ku ta ku ta yama den bida. Si bo wak mes esun di den e kaso di relashoná ku e emblema etcetera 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 nai. Si bo wak bon e komishon a wòrdu formá febrüari no ta tin ni elekshon ainda. Tòg mi ta wòrdu tin dag di ta partisip'é den dje. Bo ta mira kosnan su meta ta pa hasi daño anto ami ta bai den nan mi ta bai den nan pero bo ta bisa bo ta hopi lamentabel si. Mi sa ta ken ta mi pa colmo, pasobra tin bia manera di skibi cierto datosnan. Mi sa cu ta e persona, m'a manda bis'é tambe si, na netjes. Ke men, pero e ta, e ta, e ta afecta eigenlijk hopi hende rondó di bo. Anto di un banda, ami semper ta wak cos positivo, mi por bis'é na moda di hari. Ora cu e tipo di orkesta ta bay rond, o mi wak mi Facebook, cu eigenlijk mi tin 5000 hende caba, maya esun dia ey 80 friend request. 78 tin muhé. Bo ta como neke man. No, gewoon bisa bo propaganda. Era propaganda si babo. Sí, no, e lo cual hace propaganda, no te cambia de problema. A mí te gusta. Así, a mí te gusta. Jack. Señor Pisas, bo ta bisa ri. E komishon di emblema a wòrdu lantá na aña 2020 den luna di febrüari. Promé ku mi, hasta promé ku elekshon, mi tin niks mas kuné. Ora ku ta skohe hendenan pa bai Brionplein, sei bo bisa bo, kada domingo mi ta sei kuantu ora mi seta atrobe, ki dia atrobe, ke men mi no ta ni bai den e pida nan, so ta on the way so si, ke men ora ke koi bai rònt mi bisa ah dikon, pero bo sa kiko si mi ta haña lamentabel, kon nos komo hende ta gusta sensatsi. Anto esei si eigenlijk awendia nos a kuminsá wak, ki meta ta bira si mi sigui share e kos aki? Kiko mi ta logra kuné? Kibera nos a kuminsá hasi e e outokritika, pasobra mi tambe por traha un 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 podcast fake, bisa un por ehèmpel a gara Alison ku whatever, whoever. Kiko ta hasi? Nan ta keda progresa e kaminda na berdad Alison na kasa ku mi. Ke men e tipiko nan ei nos tin ku kuminsá wak komo pais. No, pero Prome Minister, e diferensia entre bo ku Alison ta ku di Alison no ta kere di bo si. No, asina mi si tur hende mas ke kere lokual nan ke semper. Ke men ami no ta bai si bo paga tinu bon no ta wor ki di atake nan ei. Nan a kuminsá for di den elekshon mi no a reakshoná nunka. Anto es p'esei ta kansa nan. So nan por magina bo, magina nan kon bou di un preshon enorme ku prokesta be rònt, nan ta tende nada di bi. Anto esei, esei wak si bo, si bo por siña mantené bo mes kalmo bou di sirkunstansianan pisá, bo ta un un soldá ku ta sigui pasa den tur lokual ku tin. Entonces esei mi ta hasiendo ku gobernashon tambe, pasobra tin hopi kos pisá, hopi karga pisá, hopi atake, pero si bo mantené kalmo, e kalmo ta reflehá su mes bai abou. Entonces esei mi ta hasiendo tambe. Pero e parti di gewoon komuniká, señor Pisas, saka un komunikado òf algu anto indiká ku esaki simplemente ta fake news, reportá e tipo di. Sí, bo sa e Mama ke mei hopi bia, hopi hende bia hende bisa bo ora ku e ta pasa riba den ku ta bai den bo parti privá o bo saka un komunikado ta keda bin ki os ke ta bai. Yep. Men ta keda sali diferente otro kos anto pasobra nan ta verwagt bo reakshoná. Anto den kaso ku ta mi parti privá mi ta bai reakshoná. Men bo tin mas ke pensa lokual bo ke pero tòg mi ke hasi un yamada tòg na komunidat ora ku bo ta bai bisa bo ta sigui broadcast asina kon analisá bai bai chèk wak ey no. Ki dia a instalá e komishon? Of yo bo kuminsá i nan kaba ya mi ta kla kaba. Pero ya hopi bia nos a broadcast pa sensatie enton mi ta laga keda kaminda. Ora bo ta trata kosnan di gobièrnu si bo ta trata di reakshoná mas tantu posibel pero mi ta haña ku ta sakando nesesario. Ok, ta ina nos ta, pa gobièrnu. Mi tin impreshon ku tòg mi minister presidente no ta saliendo debidamente dunando informacion pa loke ta trata gobernacion mes. Mi ta robes? Bon, si bo paga tinu bon, nos ta nuebe, nuebe ministerio, anto den nuebe ministerionan kon ku bai bin ami ta na kabes, pero di kual tin sierto tareanan ku ta toka na ami. E tarea ku ta toka na ami ta masha limitá kompará ku tur e otro ministersnan. Pero si bo ta paga tinu bon, mi ta basta involukrá awor aki den basta, mi ta basta involukrá den aspekto di CMC, mi ta basta so so dado momento awor ki ta mi mas involukrá mi mes tambe den aspekto di Selikor, tin diferente di nan. Anto nos tin E ministersnan ku entretanto a pick up. So si bo paga tinu bon tambe Alison, no mester ta sincero ku tur hende. Ora ku a kuminsá mi so a karga koki. Mi so a karg'é pasobra e tabata ban bisa e pandemia, anto huntu kuné ta tin Van Huffelen, bon Van Huffelen no, Knops, despues Van Huffelen, problema ku CMC, problema ku tal, tambe karga tur na komienso dikon pasobra e ministersnan eigenlijk tambe ta tin ku haña nan nan espasio pa nan por wak kiko ta pasando na ministerio. Ta yon kaminda ku bo ta kansa si no. Sabe ku Charles ku bo so ta minister ku eksperensia Pero, pero, tambe. pero, Bo sali bi, si bo ta yon kaminda ku bo ta kansa, anto enanan esei a pone ku ey, mi mi binimento afó a a a baha basta, anto huntu ku nem ta tin sierto biahenan tambe si, nos mester ta sinsero. Anto un di e ultimo ku ta tin esun di New York mes, ora mi a bin bek, estando aya mes, pasobra e agenda ta yen yen, Bo ta kanando distansianan masha largu, men sali solo ta kima, merdia awaseru ta kai, atardi ta hasi friu, men klima ta kambia, men mi wes ta anda ba plat plat, men a keda kasi dos siman i mei plat. Anto esei tambe ta trese kuné ora ku tin efektonan òf atakenan òf reakshon ku nan ta ferwagt, mi no t'ei. Anto si bo paka tin bo ta wòrdu a kuminsá kai den drive bèk, anto e bon ta ku nos ministersnan entretanto por defendé nan kulpa, por sali pa nan mes. Ora bon, mi tabata hustisia. Tambe a kaba ku mi mot morto. Ke men, tur huntu ei ta yon kaminda ku bo si bo sigui riba e tono ei. Ta bo mes a bisa mi na mi tene ki slow down. No, si, no, si, Bo ne, pero si bo ta bisa informashonnan ku tin ku bin mas, en bèrdat, nan tin ku bin mas. Anto, Por ehempel, esei por nos ehempel, ta hasiendo. bo ministerionan. Si. Bo tin un problema ku e ministerio di GMN? Bo ta menshoná awor aki entra mi ta mira mi ta bai. So bo ta menshoná CMC, Selikor, ta kai bou di Sí, juist. E minister ba kuri kuné. No, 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 no. Lokual mi ke mentá pasobra e e materia a bira dje kompliká ei ku nos tin ku hasié mas breed. Si bo paga tinu bon, finansia tambe ta involukrá. Nan dos ta huntu. Anto ora ku CMC a bira den awor ku Selikor ta den e kuadro di e negosiashonnan ku tin ku bai pa yega na e beheersovereenkomst. Si bo puntra ami. Tin un diferensia hopi grandi. Anto huntu, pasobra e ta kai na final. Pero señor minister, señor minister, nos ser franco si. Si. Ser franco. E asunto di Silicor. Si. Ta boso eskoho. Ta boso eskoho pa bin ku un beheersovereenkomst. Pasobra tin un beheersovereenkomst. No, e ta karga. E karga. Pero no firmé nunka. No, ora si, esei lo bisa. Esei, pero no firmé te Si, no, pero bo tin ku negoshá un otro, no. Bo tin negoshá, no, bo tin mester negoshá un nobo. E nobo ta basá pasobra un por ehèmpel, no. Um, Selikor ta duna komo ehèmpel e 35 florin ku ta kobra ei, e no ta haña nada for dje. Pasobra e kiko nos a, kiko nos a hasi kuné? Belasting nos a hasié. Ke men ta un un heffing mas manera ta suppose di ta. Ke men a subié, si 35 ta tin ke den glas kas. Anto e den su akuerdo promé aya, ku bo ta bisa ku no a wòrdu firmá ei, a konta riba dje. Anto awor aki ku nos tin e ke bisa no, ok, si ta 35 florin mi ke haña un por ehèmpel 20 florin fe dje di e servisio. Ke men esei ta e detayesnan ku tin ku negoshá pa yega na algu. Anto kiko ta un diskushon hopi grandi awor aki? Ta p'esei eigentlik mi tabata waarnemend GMN, pasobra pa no ke so e minister tabata afó. Ama kai aden, Cooper tambe mester kai aden. So Cooper ta atende aspecto di openbare werken. Cu tin, si, tin e discusion cu e autorakennan, tin e discusion di hoofdwegen. Anto e ora nos tin cu tur tin cu sinta hunto pa por yega na un solucion cu ne. Nan ta tin e esun prome tambe. Cua? E No, pero awor ki nan nan bedrag ta mustra ta hopi mas alto, lo mester minister di finansia ta hopi mas alto ku lokual ku nos tin pa ofresé. Anto e e diskrepansia ei bo tin ku sinta ku tur hende huntu. E dishon ta pa subi Paso pa subi dikon? e heffing awor ki? Blif? No tin dishon pa subi e heffing si. No, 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 no. Anto, 35 mil no, 35 mil 35 mil mes alto. Anto, kual bon, bo tin tene kuenta ku bo tin nan sindikato tambe ku tambe ta partisip'é den werkgroep ku ku minister Janga ku Señor Silvania tin, Minister Silvania tin, ku Loke de pas. Loke ta robes? Sí, pero semper no ta trata di tin tur hende na mesa mesora pa evitá ku mañana skirbi ta bisa no, mi ta wèlga. Mi ruman, mi ta kere kada ken mester keda na ròl. Bo hinka tur hende den un komishon, mesun kos trobe ku bo amigonan ta hasi ku no gusta asobi, bo mes ta uitvoer, bo mes ta kontrola. Ku ken ta ken awor awor ma yos ke bo ta wòrdu tin un kos bai robes ku e beheersovereenkomst no ta reklamá pasobra bo ta den dje. Bon ese e pa nos komo gobièrnu ta bon. Pa nos komo gobièrnu bon no. Bo ta den trempan bo ta den trempan anto i nan bo sa pues korekto te esei nan komo nan bo un ehèmpel di di tur esnan ku mi ta Esun CMC tambe ta hopi pisá. Esei nos papia di un dies tambe ta hopi, hopi pisá. Mi situashon ta hopi kaótiko. Bon, laat nos bai mesora den CMC. Sí. Ku CMC. Mi ta sinti ku bosan, ora mi bisa bosnan, ta bo gobièrnu, mi ta sinti ku from day one boso problema ta ku E meneer Martina, pasobra el a bin serka Angelo un djadumingu merdia, anto Angelo a hasi un par di pregunta. El a bati bèl. Korekto. El a el a bati bèl El a bisa ku, hey, aki un par di dia tin un par di hende lo muri ei for di bo stupi, pasobra simplemente nos no tin e fondonan. Anto, final mi a sinti ku tin un yagmentu riba señor Martina, anto nan a kuminsá diskutá ku nos presidente i nos oyentenan. Ami no konosé e meneer. Nos ni un, nos ni un. Pero e, e problema ta, e problema ta, e problema ta no. Ora bo, ora bo, ku, ora bo kuri kuné, bo san tin un plan di kambio, bo san tin otro hende, bo san mas sèn ta bai ninka den CMC. Alison, pa mi ta kere pa bai un tiki mas leu pa yega na señor Martina den e kaso aki. Por tin wak e problema feo ahí si. E problema feo ahí si no ta yega na Martina fi komienso. E ta yega na e kantidat di sèn ku nos a investeer den lugá ei pa traha e edifisio ei. Anto kiko e konstrukshon ku nos a traha? Ban para ketu. Nos tur tabata hasi e pregunta, na Staten nos a hasi e pregunta, masha hopi mes, aki for, bosan tambe. Ken ta doño di hospital di CMC? Boso no kòrda por dónde? Gobierno. No. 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 E holder, e holder, ke el a hasi? El a kumpra a fia sen seka. Sí. No, no ta gobierno ta doño. E kos ta un colectivo sector. No, no ta gobierno ta doño. Hallo, hallo. Si, hallo, e nos ban rustig. Alsa, wande no so. Tene ki, kiko CMC ta? E ta un colectivo sector, si of no? Si. Awel! No. Awo, bo a wak e construccion cu a wordo hinca den dje? Berdad. E construccion na final, ken ta doño di andelennan awor aki? No, pasobra prome cu. Wak, wak, wak. Hallo, prome cu a bay fia. A bay fia 103 miyon. Si. 103 miyon na Vida Nova. Ta dos hende na Kòrsou a protestá. Ami ku Jasmin Pinedo. Bro, Ami ku Jasmin Pinedo ta e úniko dos hendenan na Kòrsou. Claro, nos tambe na Staten. No ta bèrdat. Tambe ta bisa bo. Dikon se ta pariendo? A bisa. Kon a pare nos ta minoria tòg. Kushonnan 5% riba un fiansa di 103 miyon ta hopi plaka. Hopi sa. Anto ta normal Pasobra Vida Nova mester hasié, pasobra Banko Sentral ta tin toezicht riba tur banko na Kòrsou. E no por hasi un fiansa. Banko komersial e ta, un banko komersial e ta. Sin, sin ku tin un akuerdo. Dus e echo ku mi a mira ku den den e Nederlandse zorgautoriteit hasi menshon di e kos ei, ta mas normal na Kòrsou. Ku gobièrnu ta, wèl, ku gobièrnu ta schiet ervoor un kompania di dje, anto sin ta tin un akuerdo. Mi kasa ku FKP despues di binti aña òf bintisinko aña nan ta eksistí a traha un akuerdo ku nan. Pues esei no ta un issue. E issue ta a laga nan a fia esei di 5% mas ku kual nan a sak'é for di e kolektivo sektor pa nan por a fia ei for nan. Pero e ta un No, kolektivo pero sektor. kende no ta keda na lokual mi ta bisando bo. Na e momento aki, na e momento aki, Ken tin derecho riba e pand ei? Pa abo nan dune como ander pand. Yori, ken ta doño dje? Daar gaat het om. Gobierno no ta doño di e pand ei. Awor, si bo bisa mi ki solucion nos tin, yori, nos ta trahando un construccion di cual, awor aki nan bisa mi neta, pa manda un carta pa CMC na comienzo. Te manda, nes semana como Martina, ma manda bisando e deficiencianan cu nos ta constata, nan a reacciona riba esey. Contestando na pregunta los for di e rapport. A usa un pasaje sobre e rapport. Pisando kiko ta deficiencia nan. Manera por ehempel, si nos wak e e e wachtlijst, nos a usa e jaarrekeningen di CMC ku tin no ta kla financiële situatie. Ke men, eseinan ta lokual nan ma manda, nan a reacciona bek. Ta awor aki nos ta huntu pa yega na un Firmamento di hoofdlijnakkoord, di cual nan a firma caba, pero nos como gobierno nos a cambia tuma decision den rato, pasobra mester worde bemachtigd, y hoy ami, Yanga cu Silvania ta firma atrobe pa nos ban busca solucion. Anto den dje tambe ta inclui e problematicanan tur cu tin aki, anto tambe ta bay inclui con nos ta bay sali for di e debe cu nos tin aki. Pa, sí. Pa e pueblo for comprende, no? Sí. Cu ki meta bo nombra señor abogado y Chester? Chester. Ku ki meta? Sí. Bon, e meta ta pa e bai hasi investigashonnan ku nos tabata pidi pa e trempan ku nos no tabata haña. Pa ta stret. Mi ta kere duidelijk ei tambe riba bo posishon hurídiko, pasobra si bo ta bisa bo ta doño, bo no ta doño, pa bo haña klaridat kiko ta e konstrukshon. No, pa ofisialmente ta bo no ta doño. No. Kiko tabata e parti di CMC promé? Kiko a bira tur e partinan? Si bo ta kòrda, Minister di Finansa ta pidi nan datosnan. Anto e datosnan ei tabata warda hopi pa yega. Anto si bo tin miembronan di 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 hunta di komisario ei ku por yega na akseso ei na informashon ei pa bo mas lihe pa gobièrnu tin akseso. Awor ki nan a kambia nan mentalidat si, nan a kambia nan pensamentu, nan ta duna informashonnan manera mester ta pasobra nan tambe a realisá ku e situashon no por perdurá asina aki. Alison, CFT na mes laatste, no? Den kuadro di bahada di gas, bo por komprendé ta kuantu komi ta den. Den kuadro di bahada di gas ei, un di nan, mi ta kuadra minister Trump. E di ku mi, si bo konta kuantu sèn awor aki, lòs di ta onverklaarbaar, tin un kantidat grandi ku nan ta bisa ku ta onverklaarbaar, pero si bo konta awor aki e 150 mion di deficit ku nan tin kaba, ta un mion pa dia, un mion pa siman. E ta kosta no. Yo mi tabata para kende mi di, he, si ta un mion pa siman, no sa brava no. Ta hopi sèn e ta bisa sali den un ratu i ora. Anto, kiko ta pasa? A kosto di ken e ta bai? E pueblo. E pueblo ta sufri. Esei ta e diskushon. ku ègt mi ke pa nos por hiba ke riba. So e wachtlijstnan ta trese kuné, bon el a krese tambe relashoná ku e pandemia ku nos niun no a antisipá, pero e ta krese kuné ku e dòkternan ei ta bai kai den un strès formal, hospital, zusternan tur ta bai kai den un strès formal pasobra nan no por bai wanta e kantidat di hende ei ku tin ku bai hasi operashonnan. So kòrda bo ta tres hende ta bai? A tres hende pa. Sí. Nan por want'é. Incluso loke e Nederlandse Zorgautoriteit ta bisa cu no ta un problema pa baha nan salarionan cu 12.5%. Sí, tur eseinan ta ta hinká den e parti ei, e 12.5% eigenlijk si bo paga tinu bo nos nos a bisa ku nos no ta bai hinké den zorginstellingen, pasobra e ta afektá enormemente, no ta bai bini e lei tampoko di Normeer topinkomens, ke men dado momento ya bo ta trata si pa kombersa e pida nan, nan ku ta direkteur si nos ta brinka, nos ta brinka tur aden, si centrale bank tambe ta un diskushon te ainda, bo tambe mester ta aden, so tur hende bai kontribuí si no. Pero e dokternan no? Dokternan no? Spesialistanan? Spesialistanan ta kana un otro trayekto, pasobra eigenlijk spesialistanan bai korte. Hecho ku spesialistanan bai korte ku nan haña e, nan a gana nan kaso, e ta hasié masha difísil mes pa por Ta mi mi shuku nan. Anto kiko, wala mi no rabia. E wesnan si. Mi ta bien be. Anto kiko e e ta trese kuné? E ta trese kuné ku e bahada ku CFT ta a kuminsá 2018 o 2019. Mi mi poko 2019. No, 2018. A kuminsá fe tempu ya ku nos tin basha 70 mion a pone ku SVB no por a bai. Anto esei tambe mi a laga nan komponé na mesa ku tene ki e bosan ke si por ainda bai. Anto nan a mustra komprenshon, anto nos a tenta na un otro palabrashon pasobra nos no por hasi otro. Pero pa mi bin bek na na korte, korte ta kai den e aspekto di ambtenaar. Anto e Sobre rekorte? No, no pasa tur ningun rekorte. No, no pasa, no pasa tur, bo nan hasi di nan mes. No, nan hasi di nan mes. Pero Maat, manera ta kana aki, si tur kos ta bon, nos ta trek tur kos in. Ke men, e ta keda normal. Pero korte no por kai den nan, pasobra e kos ta konta bastante pa Bastante trek in. Ondanks e hecho ku tin un kondishon riba mesa wou. Ah, no, nos a kaba e kondishon. Nos a kaba e kondishon. Ta p'esei, ya, bo ke papia hopi kos, pa mi no pèrdè e liñanan ku bosan ke bai kuné, pero atrobe ta p'esei mi ta komo den e diskushon ke Dubai di e E sindicato den caso aki NPB, vooral NPB, cu ke ta bay keda yusi? Por haci boso pregunta. Sí, ami ta kere punta tròk, mi ta kere pa e ta duidelijk, pasobra na momento dado bo ta indiká ku oké, nos a bini topinkomens kaminda ku sí ta importante pa hasi e rekortenan, di otro banda dòkternan ta bai korte i baba anto ta bisa no, bo no por baha, bo no por redusí nan salario. Splika pa nos sa kiko ta e diferensha eigenlijk den e dos gruponan, kiko ta pone ku siendo ku ta gobièrnu ta paga tur dos su salario no mor bisa, Ku esun si bo por hasié i otro no. Bon, eigenlijk e e norme topinkomens ei a kuminsá eigenlijk den e sentido ku pa Hulanda e tempu ya, fe 2016 ta gana te hasta un lei a wòrdu aprobá. Mi ke sa ta bo partido ta sinta di ei, pero sindikatonan a wèrka nunka e wòrdu publiká. Pa e oyente ku no ta wak, nos ta refiriendo na Alison ku su Sí, anto kiko ta pasa pasobra Hulanda su pensamentu ta ta ku E NV's-nan ei, e direktornan i algun di nan ku ta babi moso tin un skakering ku ta yega te sierto kaminda, e no ta yega na e trahadó komun i koyente, e ta yega na e gerensia. Pasobra esei tambe ta kreando un un informashon eróneo komo si fuera ta henter e kadena, no ta bèrdat. Ta e gerencianan ke men, ke men e enanan ku nan ta ganando hopi sèn, e di kual mester bin e rekorte ei, anto e tempu ei nan a usa e nòm di segun ta Rugnaat ta òf Uninat ta ku lo tin ku konta shen di 30% riba e salario di dje. Anto kiko a sosodé na e momento ei? E lei ei a keda wantá, despues a kuminsá bèk ku Hulanda a peke òp bisando ku no, mester bin kuné, anto el a pone komo kondishon na binti binti ei, dia ku no mester a fia sèn, ta bin ku nos no tin sèn. Anto kiko a sosodé? E rekorte ei, úniko problema ku nos tin kuné, lo hasi e diskushon ku tin di e kantidat di sèn, kuantu aña, úniko problema ku tin kuné ta e sèn ku bo ta kòt in ei, nunde ta bai. Pasobra ora ku bo kòt in, si e ta keda den e kompania, e ta supos yuda pa baha gastu, ta supos. Pero esei nos niun no tin e garantia ainda, anto nos pensamentu tabata ta e dia ku esei ei, ok, si ta stay, ban ban buska un struktura pa mand'é pa kai gobièrnu, ku tampoko no por. Ke men, esei ta e diskushon, pero si bo kompar'é ku e dòkternan, e dòkternan, SVB su meta ta ta ku e dòkternan ei tin ku laga nan praktijk. Dikon? Pasobra trahando na nan praktijk. Ta sosodé ku tin hopi gastu pa SCB, so SCB tin paga pa kantidat di pashènt, so ku tin mas tantu. Bo kuestionan den kaso di Brele, ku tin mas hopi mes, ta un gastu macha macha grandi mes ta. Anto yo SCB su intenshon ta ta pa trese nan den hospital, esei tabata e bedoeling, anto enanan bo por tene, bo ta baha e gastunan. Ku ta algu bon. Anto lòs di dje tambe, nan ta keme pa nan trate ku 65 aña. Anto, e examen ku 65 aña tur dos nan bai korte, unu pa ku loke ta trata nan aspekto di bai traha nan nan ta bisa no nos tin un partij, nos ke un overgangsregeling, esei a pone ku el a stòp, anto huntu kuné tambe nan hay un overgangsregeling pa nan edat tambe. Ke men nan por nan por keda traha hopi mas tantu aña aserka. Ke men esei ta e diferensia entre e dosnan ei ku dado momento bo por hasi na e momento aki te ku binti 23 Algu na nan. Anto esei ta e verschil di nan dos. E problema di CMC ta un asuntu di financiamento. Financiamento? Den sentido ku no tin no tin sufisiente fondo pa bo por garantisa e maneho adekuá pa CMC pasobra si CEOS tabata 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 tin mester menos ku 50 miyon, awor ki e gastunan pa mantenshon pa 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 operashon di e CMC ta 50 miyon bo mester extra di loke bo ta gasta. Sí, sí, el a bira dòbel, el a bira dòbel. Entonces esei tambe ta diskrepansia sobre pa ku um, SVB den sentido ku kiko a pone ku e gastu subi. Pero ora bo wak e Construccion mes, riba su riba su mes, bo bai onderhoud ta costa hopi mas tantu sèn. Anto Alison bo sa kiko mi ta mi ta mi ta haña lamentabel den e e e situacion di CMC aki. Wak nos ta den eranan moderno. Riba e dak di CMC bo ta mira zonnepaneel? Bo sa tipo kosnan ku nos lo mester a introdusi ku ta simpel ku lo a yuda ku e gastunan. E loke ta full airco. E loke ta un krem den krem paden full airco. Tur e kosnan ei ta gastunan macha macha altu mes. Ku pueblo tin ku paga. Ku pueblo tin ku paga. Incluso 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 e mesun edifisio ku bo ta papia ta nos tin ku paga el anto nos tin ku paga na un banko lokal. Pero papiando tambe di Abo no Alison? Sí, ta sera. Sí. Mi comprende. Ta sera. No, nos como pueblo tengo que pagar e edificio, Sí. anto seng ta bai pa un banco local. Pero te con otro lo porque Ba fia sen. Ba Ki fia men sen. tin ku No, paga. Wak, e Si- pregunta, si- pero, si- pero, pero- si tabata necesario, Si tabata- si ta tin un yes. bon control pa yega e dan te ku tu be fia sen. Ja. So ma nami na un voorbeeld Toca de Holanda, de punta. toca de rapport de Holanda, Mi, no? mi conoce un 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 holandés ku ta bon den construcción na Kòrsou. E di ku mi, laga nek, ku e sèn ei ku bo sa traha lo traha dos. Bo komo ke men tin hopi kosnan ku a bai bou di argumento mane ban ban wak atrobe. Mester a krusa kaya toh? Unda kòrda mester a krusa kaya den kama di UTS ku kuantu sèn ku a sali? Diesun mion. 16. Bon, ok. Bon, ban bisa nos tur dos por ta bebe. Por ta diesun pero e mester kosa di tantu sèn ke men asina ei ta tin diferente aspektonan ku a bien ser ku bo ta bisa. Pero dos Wow. kos dos kos diferente si no. Nos tin ku separá E parti di construccion. Sí, foi parti di di operacion. Correcto. Operacion. Anto ami, ami einan mi kere bai, pasobra mi ta considera cu e construccion e tei caba, anto e pregunta ta awor aki di ki manera nos ta ban haci e operacion winstgevend. Mi ta duna un ehempel masha masha simpel. Siman, siman cu a pasa aki, so awor aki mi ta corda tempo cu a tabata bezig cu construccion, a bende nos e idea Ku pashèntnan di Boneiru, pashèntnan di ken, pashèntnan di regio lo a bini. Ta p'esei e hospital mester a bira asina grandi. Den siman ku a pasa aki, un primo di mi kasá ta bira malu, e no por a bin Kòrsou pasobra CMC su makinaria no ta esaki. Ta kosnan ku bo ta bisa gewoon, asta e sènan ku bo por a traha. Manera bo a pensa, ok, laga nos haña e sèn aki djafó bini, bo no ta operando tampoko na e nivel ku bo por Ni posishoná bo mes riba e merkado eifonan komo un posibel ke men ban pa sèn djafó drenta pa pa bo no tin keda ku e problema interno abo mes. Bon, wak, pa kuminsá si, bo tin kòrda ku fet trempan tin un diskrepansia over di kuantu sèn CMC tin waya pa pashènt e ta e ku SVB. E e problema ei no a wòrdu solushoná nunka mas. Anto CMC ta bisa bo no, m'a keda funshoná si, pero ta yega un kaminda ku Mi ta pega pasobra nos mester tin un claridad. Anto nos como como gobierno den caso aki ta buscando un of a lanta eigenlijk un autoridad cu tin bay haci e control ey hunto cune tambe inspectie den momento aki tambe den cada hoofdlijnenakkoord cu ta bay drenta pasobra ta informacionnan cu nos no ta haya manera nos mester pa bo por yega na un conclusion. Ke men inspectie tambe ta bay haci Kiko ta trese ku e wachtlijst ei? Kiko ta e gastunan pa kuné? Pa e tambe, so inspectie por bai hopi mas diep ku nos, pasobra inspectie si no hende por sera porta p'e, di kual nos ta bay haña informashonnan ku nos tin años ta pidiendo. Anto, años ta pidiendo, nos ta sinta ta pidiendo. Anto ku e informashonnan ei lo por hasi hopi mas tantu. Anto sin dje nos no por hasi nada. Anto. Echo ta si ku e lugá ta bezig ta bludo dood. Anto jammer, mi ta ke pa tur informashon sali eigenlijk, pero si bo paga tinu bon, CMC ta fayit. CMC ta fayit. Anto nos tin ku bai deal ku un lugá ku ta fayit, anto e no ta fásil pa bo yega na e solushonnan. Pero bo tin ku dal e stapnan, e stapnan ta ku nos a yega awor aki, ban bisa E e hoofdlijn na korte ban koe un por ehempel e gastunan entre CMC ku ADC. Awor ku nos a yega tambe na palabashon ku ta ADC ta keda. Si tambe nos a yega. A pesar ku ADC a factura di mas? Si, pero pasobra ta seta liña di gobièrnu di semper. Si no ADC di kuantu trahadó? Doshent, treshent trahadó? Tur ta trahadó bou no. Pero pero si bo pone si bo por pone e preshon riba CMC ku nan mester mantene un ADC karo asina. No, pero e, e Por nan reorganizar, tambe ta den netamente, plein netamente akkoord ku esei ta ta bai bo, baha gastu. esei ta bo poder como gobierno Sí, realizon, no, pasobra bo ta as- keda ku zeggenschap. Sí, no, anto ki ta pasa? E nan tambe no sabe bisa tende ki e facturacion. Anto tanto nan a corrigi esaki pasobra e facturacion ta drenta di diferente caminda, anto yoy nan ta factura dobel, etcetera, etcetera. Esei ta wordo corrigi. Y e suma cu tin wordo paga ta wo- ta baha, pero los fe dje tambe bo tin tene cuenta cu um, ADC Na e momento aki tambe debí ku ta di kombiní gobièrnu ku nos tambe por bisa tene ki e gasto nos tin aki nos sumi bashaba den bia di un ba. Ba. Anto einan ta e pidenan ku bo ta I yuda bon nan. pa ser, i bon pa ser ku Ami tin- ami un tin- Kompania bon pa ser privá. kompania privá. No, Korekto. no, kon bai bin bo ta pidi, bo ta pidi e raad van commissaris pa intervení pa No, no, reevaluá lo esaki. mi Anto bisa inspectie Alisson tambe ta ta, bisa. Sí, lo mi no, bisa Alisson, Alisson, tambe no, posibel. Alisson mi ta bisa ku si bo bin ku un kompania privá i dena bon pa bon Bon pa ser, bon Bo ta bon pa ser perde, tòg. yes, bo ta perde. Bo perde A grepi. mi, no, pero nos no ta parte di CMC aki, mi ta bo ben, señor minister, como conseho, cuminsa be papia cu Aruba, papia cu cu Hulanda pa loke trata overname. Dicon No escala chikitu no por carga un hospital No, di nos e no nivel por. aki. No. Nos no por. No. Dus cuminsa wak si nos por join cu Aruba's hospital, cu parti di Boneiru, anto busca un afiliacion na un zorg entiteit manera grandi cu tin manera na Hulanda. Sí, sí. Anto wak Razon. si ta unico manera pasobra nos so no ta bay No, sali afo. razon. Anto bo sa kico ta e pida di mas importante si, Alison? Cu respet pa nos tur, no? Ami, ami sa bai dokter. Pero kiko ta, kiko mi ke bisa ku esaki? Ah, bueno, no sa como un curandero. Mi kere kura mi be. Pero kiko mi ke bisa bo? Nos kantidat di hendenan ku ta birando malu ta haltu si. Anto tin ku bin ku e sektor di e moveshon o paga tinu bon o bo o bo ta bai tur paisnan afó. Ta tur dia nan ta kana, tur dia nan ta kore baiskel, e nan ta move, nan ta kome salu. Anto si nos no sigui ke nan Kon kuantu nos sluit aan na e organisashonnan internashonal ei, nos ta keda ku e problema aki ku E ta algo kantidat ku di hende ku ta bira e ta malu, e ta algo ku diabetes, realmente bo ta kere nos tin nos tin tino p'e, e Nos parti nos di no ta di hasi nos komunidat un komunidat salú. No, nos ta dedikando atenshon. Hopi atenshon na dje. Nos Nos no ta nos dedikando nos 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 ora bayendo, nos kere mucho algun tema Sí, bon. di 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 Refineria, refineria. Alison taba trayendo ku CMC, duna nos tambe un chance. No, mi ke, mi ke, mi ke papia, Marbella Felipe, mi e pa la wata bon, pa tene refineria. Konta ku e preferred bidder, konta ku proof of funds, heads of agreement, kon leu nos ta? Bon, um, e pregunta bo ta hasi mi, nos ta tin señor Convento hier. Pero el es ta pone banda, pero mi ta papel abrí gewoon. Wak, um, e lo cual ku nos tin ku nos lo presentá despues tambe na pueblo, pasobra ora nos yega na heads of agreement firmá, anto esei tambe nos a duna informashon na pueblo kon henter e trayekto ta bai, so awor ki no tabata ideal pa hasié. Um, heads of agreement na e momento aki su konsepto ta kla full. E intenshon ta ta pa nos a pasel eigenlijk den raad djaweps, pero dat mi ta gosa e. Bo bisa djaweps, bo ta kende un buitengewone. Buitengewone, si, buitengewone vergadering, sorry. Si, djaweps normal. Dikon? Pasobra nos tin tene informashonnan mas será posibel, anto tin bia bo tin ku evitá ku un òf ku otro kos ta sali promé ku ora ku ta trae su su problema kuné. Pero esta mi ta kla full. E gerencia mi ta gos'é pasobra entretantu pasobra kiko wak mi ke pa yende komprendé tin tin e heads of agreement anto tin e lease agreement. Korekto. E heads of agreement ta palabrashonnan ku bo ta bo ta bai bo ta hasi ku otro tantu ku na nivel di gobièrnu nivel di RDK i tambe e otro banda ku nos ta bai traha pa nos yega na e lease agreement. Anto den e heads of agreement Ta kosnan ta wou ta siande. No ta obligá pa bo tin e proof of funds. Bo no ta obligá. Pasobra ora bo haña esei, anto yo e sita na bo e e e papeleo i demas pa bo kana bai shop. Nos hasi otro. Na e heads of agreement bo tin ku mustra mi tur esakinan pa no resultá ora ku nos firma esaki ku nos a para No pa se e perde release tempo. agreement bo yega na esei nunka mas. No se perde tempo. Anto nan a entregá e proof of funds. Dus awor si mi yama Banko Sentral na djaluna minta. No, awor no. Nan a entregá e proof of funds. Los di hasi due diligence riba tur lokualnan ku ta bin dilanti ei. Henter un kompania ta un un buki asina grandi ki tin di e due diligence hasi riba tur hendenan. Na e momento aki e e ta un konsorsio. E konsorsio ei nos ta nos ke pa e pone tur e sèna huntu, anto ora bo pone tur e sèna huntu e ora ei kaminda nos haña un karta ofisial di banko etcetera etcetera ku ta bisando e sèna aki ta pa esei e ora nos ta kla. Esei nos ta wak. Ok, proof of product awor. Unda nan ta bay e produkto Ah bon, tin tambe? diferente e kaminda, nan tin Ecuador. Ecuador, Colombia, Guyana. Eventual Venezuela, anto esei tambe si ke nos por papia dje, esei tambe ta kasi kla nos ta papia for dje, ento eventual Venezuela por esei ta diskushonnan ku ta bai hiba ainda, anto Guyana kuater, anto den futuro na binti 24 si no, 2024 sigur, si, si na esei nan nan tin komo tal pero kòrda bon pa bo habri refineria si ta stap e tin bai, stap stap, anto ta kuminsá na chikitu. Bel bai promé? Sí, Bel bai ta promé, nos ta bai over na um, ken ta produsí? Mi no kòrda ni e nòmber ne. Anyhow, nan ta kuminsá produsí algu chikitu, despues pa 2023 na final, eh, um, nos ta kla. Dikon? Pasobra nos tene kuenta ku e lei di medio ambiente. Nan ta bai, loke ku hues ta dikta, ta bai tene kuenta kuné? Nos lei, nos lei ta kla kaba, awor ke ta den proseso di stakeholders pa duna nan nan punto di bista, anto na momento duna nan punto di bista pa nos por adaptá sierto kamindanan. Anto, ami no a ferwagt kos pa bo siña tur dje. Mi a ferwagt e gruponan di preshon bai korte na momento ku nos ta kla pa habri. Ami a ferwagt, pero nan a bai korte promé. Anto esei a duna nos e ventaha pa lokual korte dikta ei, nos bai adaptá na dje. Anto esei ta den e proseso ku e implementando e lei ta kla praktikamente anto nos ta ku e stakeholdersnan pa yega na e norma kiko ta bin e norma na final. Un kos si ta ta importante ku nos tin ku bai wak pasobra e startup nan tin bai renobá hasi Ki dia masha ki hopi dia komes. startup? Ablief? Ki dia? Bon, mi por bisa bo na e momento aki pero nos ta trahando duro pa nos bin kla ku nos partinan. Anto, mi por bisa mi cabeza hoy, que pasó? Ese nos, Otro año no sé. no tiene. No, otro año no. Awe año que caba año caba caba aquí. Tipo año que no por habri sigur. No, no, vamos pa bien, vamos pa bien. Tipo no llega ni Elise Elise over. Elise agreement tampoco, probablemente. So, vamos, tin un caba todo lo cual ku, tin un caba a lo menos ese no se hace, no se solo tiene fondo nan prome. Anto, una vez bo tiene fondo nan, anto llena no está Pe check anto. Ki dia mi por yama Banco Central? Abri? Ki dia mi por yama Banco Central? Um, pa eu nos firma lista agreement aki, bo la yama libremente. Pasobra mi ta kere ku ta einan mi un fondo ku no por mishi Ah, sí. Sí, esei ta, esei ta un discusionnan, pasobra nan tin na cuenta ki nan di cual nan ta stort cierto montante riba dje, hunto cu di mester bin, con e cuenta escrow? Escrow, sí. Anto esei nan ta e discusionnan por RDK ta haciendo trabou. Nan ta informá mi si awor ki diariamente, pasobra normal mi ta bin semanalmente, pero awor e kos ta yegando den su fase final, nos ta pasa papia kasi tur dia di e adelantonan pa loke ta trata refineria, pero mi ta hopi positivo si ku tin un diferensia hopi grandi di bia pasá ku awor ke suma nan ta hasiendo kompletamente diferente pa no tin fayo. So despues di awor ki. Bullenbaai, ken ta operá Bullenbaai? Bon, awor ki Bullenbaai ta wòrdu operá dor di Cree. Pero E producto ku ei den ken ta negoshi? Ku ken ta ku kome CPA, CMP. Ah, e mesun grupo E aki. mesun kompania aki, si. Anto awor ki ta sla op nan a pone djes un tanke disponibel pa nan, so nos ta papia pri, di kual nan por sla nan produktonan op, nan ta pagando nan nan fee tambe di nan kontribushon ku nan tin paga normal. Anto na momento ku nos yega na e lease agreement, yo risi tur trahador ta pasa over, Tur lokualnan ku tin ku pasa over pa nan ta bai Pero kai si bou di nos nan. nan chikitu pasobra Sí. e ta keda speransa ku ta tur e nuebe shin Dios tin nan. Mhm, ta bai keda otro. Tempo lo bin bek. No, pa pa direktamente ocho hende. Direktamente ocho hende. Anto obo bai wak. No den un tiro, den fase. Si gefaseer dan. So nan tambe ta kuminsá gefaseer pasobra kòrda bon pa evitá uno, kòrda bon ta investeer grandi, dos, bo ta evitá ku bo ta bai faya ku e lei di medio ambiente no. Pendiente pa nos tene eso. Kòrda bon, ora ku nan kuminsá traha nos tambe mester tene in place. Nos ta streef pa mak nos tene in place. Nos ta streef. Dus e trahadó, e trahadó ku ta skucha aki for nan, E tin speransa ku pa otro aña Dios ke mart. Kuminsá shine bo sapatu, pone bo tas. Sí, anto kon bai bia kuminsá duna kurso tambe na na e trahadónan òf bo wis enkargá kuné. Sí, esnan risibí. Sí, sí. Sí, sí, nan ta nan ta nan ta ègt druk bezig. So nos tur ta kere pasobra bo wak e merkado na e momento aki ta dura un 30 aña sigur pa nos kita for di produktonan petrolero mesora. Ke men e e ta rendabel Te ainda pa nos. Pero otro aña ahorita contratistanan ta cuminsa ke voorwerk riba riba refineria. No, nan tin un plan, so cual bo tin 251 as moni porque extractor di cru, ese nan ta pasa over mesora. Los bisé, pero di mes contratista ta haña hopi mas tanto trabou. So te te trae trabou me, pero esnan cu tabata haci trabou, pero di keda mantene e refineria um, draaiend, nan ta bisa, ese nan ta keda todo es pa gradualmente um, subi e cantidad. Sa papia over di Venezuela, minister? Yes. Sí. Boso mes ta bezig? Venezuela, um, kala bon. A sali rapport na Hulanda, mi sa ku bo tene kuenta kuné. Rapport? E risiko, e risiko ku Venezuela ta pa nos. No, ta pa nos, pa Aruba. Ah, ok. Pa, pa Aruba a trese eigenlijk dilanti. Wak, lokual a pasa djamas aki nos tin e overleg di buitenlandse betrekking, di kual bo ta haña Wap ku ta bin, Hoekstra, bo ta bin di mes e ministernan di Aruba ku Sint Maarten, so awor ku ta Kòrsou ta hoste, di kual nos tin e topiko di Venezuela riba tantu bilateralmente ne anto komo den e den e totalidat. Venezuela na e momento aki ta tin e mi kon nos pone mi pone Aruba eigenlijk no tabata di akuerdo pasobra nos a yega na Nan a kambia kansier, anto di kual nos a yega na e momento ku e kansier aki a haña un opdracht di Maduro ku e tin habri fronteranan ku nos, pero Aruba ta bisa den aki na e momento ku mi no ta kla. Anto kiko Hulanda, kiko Venezuela, ablief? Nos tin kunes ku Aruba. No, wala, kiko Venezuela eigenlijk a bisa? Venezuela a bisa ku bo sa mi ke si pa e ta un un akuerdo konhunto, ke ben tantu Hulanda, Aruba i Kòrsou huntu, di mes Hulanda, lesa Boneiru, huntu ta bisa ta bai di akuerdo. Anto ora Aruba a bisa ku no, ami no ta prepará pa e kantidat di fluho di hende ei, e tin tur e konsekuensia ku esaki por tin pa mi kaba ku ta subiendo mi gastunan enormemente, mi tin problema ku CFT, CAFT, mi tin esaki, mi tin esaya, no, pa mi no. Anto e nan e negosiashon a wanta. Anto den e momento aki Aruba ta bisa bon, mi ta willing si bou di kondishonnan. Anto esei nan a sinta siman pasá, wòp ku ta bin Djamas, djamas hoy nos tin un claridad ki dia frontera ta habri. Pasobra wak, um, nos no ta papia di habri frontera pa fruta ku berdura so si. Pasobra e ta keda manera como si fuera, no, nos ta papia di habri frontera pa nos por haña acceso na e productonan um, petrolero ku nos tin einan. E, pasobra Hulanda tambe tin mester di e gas ei, pasobra sa sa kaba ki ta pasando ku Rusia. Pasobra nan tampoco no ta kens. Nan tambe ta wak, anto si nan por haña acceso poniendo, conversando, pa por yega na e, como e, e parte to bel son yudame. OFAC, OFAC, no? OFAC, sí. Sí, yegando na e OFAC license di, no ta caducando na, no? Nos a pidi nobo sí. Um, pa no por yega na e, e parte na e, mi ta kere, um, nos ta, nos ta bai abri frontera, sí. Nos ta bai abri frontera, anto yo e pasashi e bai Tambe bin. come con e cama of? Sí, sí, tin tur laga ki no te sei ta streven di mi, so ami ta riba nan tur dia. Bo no imagina bo? Anto trouwens, ami ni imagina Dolor ku grandi, Venezuela mas. minister, pa Einan, einan mi tabata kere bai Cuba, bo ta bisa trouwens mi no ta imagina bai ku Venezuela mas. E No. parti aki e ta wòrdu trese dilanti pasobra mi ta imagina ku en todo kaso nos ta haña nos ku konsekuenshanan si dje desishonnan ku Hulanda ta tuma. Hulanda ta bisa okey nos ta para un ratu ku hasimentu di negoshi ku Venezuela etcetera. Nos ta sufri tur konsekuensha di esaki Yes. na momento ku nos ta bati na nan porta pa yuda nos tambe. Nos ta yega ku tur sorte kondishon aserka e kosnan aki ta wòrdu tresé dilanti ku shonnan ku nos ta den e posishon ku nos ta aki ta danki na hecho ku nos a bai kumpli ku bosnan, anto ata nos awor. Ata nos a pega. Ta esei eigenlijk ta tur e kos. Anto awor ki tambe si bo paga tinu bon tambe ta tin diskushon awor ki nan ke bisa ofisialmente ku Guaidó supuestamente no ta e presidente mas e paisnan ke men esei tambe ta un bon ventaha pero ki ta pasa ami den kuadro di dia di e piskadónan promé aya Di mes, mas te cierto contacto. Tin tres mas, conta bo nan. Awo, son de woki mi tin, mi tin acceso na nan. Porque mi tin así via di BZK. Um, um, sí, es que de bom ne caso acá aki, ku de paso tambe bisa nan no nena da será, so nan sa. Tambe bisa nan no nena da será, so Pero sa- Ula, um, Venezuela no ta donando ni información. Awor aki tin un otro uh, un canciller ku tiki mas abrí, pero te ainda e acceso pa por yega na e, e piscadornan aki um, No ta, no ta, ta leve la. Pa di Dikendoof. No, pescador no, sorry. Ku esnan ku a bai ku nan ta akusá nan di mensenhandel, ku mensen smokkel, hey, ta un, un, ta leve kla aina. E ta un problema hopi serio, anto, ya, mi yamada nan mi tabata hasi hopi mas tantu, pero kiko ta mi sinseridat, no? Ta p'esei si mi ta yama mi, mi ta bisa mas ku mi ta yama. So tama bisa nan ku mi ta papiando ku nan over di Venezuela. Yo, nan, yo, wap ka yama mi biaha di ku mi nos mester tin un gesprek. Mi ta kla pa yuda bo ku tur kos ku bo mester, pero pa di Venezuela si la mi mester. Mi di okay bon. Sí, pero e no ta, e no ta duidelijk, e no ta duidelijk den nos negociacionnan tambe ku nos mester bo mak duidelijk e rekushonnan wak. E ta ketu bai na bosan ventaha. Paso kon ku kon ku kranchi ta sera riba nos akinanan ke men fuera di manera bo ta bisa no ta fruta ku berdura so, bo ta papia di petroli, bo ta papia di un zona liber, bo ta papia di asina tantu otro. Nos tin, la mi korda bo, relacionnan Exterior pa Hulanda. Mi ta comprende esey. Pero e hecho cu bo tin e, e hecho, e hecho cu Hulanda tin e lustennan di e relacionnan exterior ey, no ta ora pa nan cuminsa carga un poco tambe den e lastennan. E coordinado di Regenaat pasobra ta ley. Prome cu Regenaat Mi ta comprende, Alison. Alison. Alison, mi ta comprende. E punto ta cu bo ta encarga cu buitenlandse betrekkingen. Ora puntje kwam bij paaltje, bo ta cera nos trotsi aki bounan. Siendo cu nos tabata por tene nos mes, cu nos ta tin relacion cu Venezuela, kisas nos no mester a bati na bo porta pidi bo yudansa, nos ta haciendo nos negoshinan aki banda, nos ta come. Ta pasobra pa cera e porta y riba nos nos ta debe cu mester a bati na bo porta mes. Alison, dikon nos a cera porta pa nos nos rekening interno bisa ku Guaidó ta nos a Sí, esei ta un di efectonan seguro. Si nos a keda ketu, So, eigenlijk ta, no tin problema. Sí, eigenlijk pasobra ta Maduro se ve promé, toch? Sí. Sí, segun de Maduro se ve promé. Maduro se ve pasobra na nos actitud, a Guaidó. Sí, nos actitud ku nos a tin. No, no, pero kora ku Hulanda, Hulanda a pidi pa sera refineria, via Mercury. Ne mi ta bisa bo punto ta si Ku mi ta kere hasi rekonosementu di Guaidó i lo ta ti Hulanda para su tras. Ke men, Sí, el a kuminsá na e e aspekto di oro, no? E na el a kuminsá eigenlijk, pero na final e ta kua bo mira kuantu negoshi por hasi ku nan, no? Pasobra nos ta papia di fruta i berdura, so ta masha hopi negoshi por hasi ku nan. Korekto. E mi ta konstatá, konstatá kon hipókrita nos ta den e pais aki. Dikon? Simplemente awe nos ta papia di Venezuela, nos no ke mira niun hende di Venezuela kinan den e pais aki. No ilegal. Kon no? Nos no tin ni legalisá nan tampoco, pasobra nos a disi pone un pone un un Te muela visa. no ke, te muela no ke. Ese na Ay, me. abos nan. No, pues, ay, nos a pone un visa aki pa venezolanonan. Se, Mesun pa- kos, pa- pa- no- nos a pone un visa pa Santo Domingo, anto nos ta bai Hulanda wo, Tweede Kamer, bai bisa ku nos a traha un akuerdo di negosiashon komersial ku Santo Domingo. Pero niun Santo Dominicano ni make bia kinan si. So nan ban serio. No, pero Alison, no, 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 no. Mi, mi no ta di akuerdo ku bo. Mi no ta di akuerdo ku bo, Alison. Echo ku mi ta hasi negoshi ku un pais no nifiká ainda ku suedenan tin bin biba sega mi. Sí. Ta negoshi nos ta hasi tòg. Laga nos tene kon na negoshi. Mester tin tramitashon Alison, bo liber. bisa ku bèrgwensa bo ke pas'é na kas. Oké, No, mi ta wak hustisia. Mester tin tramitashon liber. Sí. Anto nos no tin niun problema, nos ta contento si nan bin como turista. Pasobra papiando wey di CMC, por cierto, parti di nos gastunan tambe ta personanan indocumentá. Un momento dado nos ta paga si pa nan haña e yudansa na momento cu nan yega malo of kico cu ta pasa. Esnan cu ta legal ta paga pa nan. Pa nos ban riba e parti di turista, minister ta boos riba KLM. Claro. Ta dikon? Wega di hopi sa? Bon, wak, um, ma voor, ma voor, masha hopi comentario riba redes social. Um, sí, di kon ta prepará, di kon nos ta tal, di kon nos ta tal, ma mi esun di Omar oye ko bisa ku no, na, na, un lesje. Wak, esei ta e problema di nos pais aki. Wak, bo por bai suela, Omar Leflans ki bin yena kue, demo, demo ke me post me ma dis direkshon, so normal, bo sa tin ora mi sa si, bo tin ora ta bon si. Wak, Ke men e echo ku e kompania ta bisa bo mi no ta bai sigui bula mas, bo ta bisa ambo danki a kaba, abo ta bai tira, bo ta bai bringa pa wak ku bo por trese un kambio na dje. Bo tin ku hasi lo máksimo. Bo tin ku hasi lo máksimo, ta esei bo ta hasi, anto lo máksimo ta enserá tambe ku mi tin ku hasi, mi tin ku aserká gobièrnu hulandes dikon Ban ku ehèmpel trobe, temporada di instalá na Kòrsou, gobièrnu kai den, e ta privado ta toh? Anto den e kaso aki, Kua gobièrnu? Gobièrnu di Alison ei. Den kuadro di awor aki, dia ku e kompania ei ta tin, dia ku e kompania KLM ta tin problema ku pandemia, ken a kai den? Gobierno holandes oh, awor dikon mi no por aserká gobierno holandes pidiendo nan fabor pasobra nan na final ora ku e pida ki kaba di kual nos ta bin haña nos ku tur e saldonan negativo ei no mi tin bati òf e ora ta malo nan ta siempre mi bati na nan pa yora pa nan choka mi ke mester esei mi ta hasiendo awor. Realmente realmente señor minister presidente bo ta kere. Ku Rutte por tin influensha riba un kompania ku ta 49% franses i sobrá hulandes? E tine. Si e bisa Schiphol, si e bisa Schiphol. Wak, wak, laat me explica boso dikon, laat me explica boso dikon. Wak, Van Huffelen a, nos a hiba e kombersashon, so prome ku RMR, nos a tene reunion tur djaweps. E ta manda un kontesto pa bo? Keda? Van Huffelen. Si, pero no momento e kontesto no lokual ku nos a papia. Ke men, e señora manda tur datos pa mi di e señora CEO. Anto e ta bisa mi si bo no keda kla ku ne, e bisa mi bek. Awor esei ta trae kortina ta sosé, bo mi ta bisa públikamente so ya na ku e kos asi, bo komensa normal lo mi papia, bo mi ta papia pa trese aklarashon. Ke men ku otro palabra nan tambe ta dispuesto na yuda. Wak ku e ta kambia mi no sa, pero a lo menos nan tambe ta dispuesto na duna Kòrsou man pasobra Kòrsou Dia ku ta tin e pandemia ta nos a yuda KLM. Anto, ablef, nos a yuda KLM dor di Giselle Macuela tabata minister. Giselle Macuela nan mester tuma desishon ku nan ta sera aeropuerto. Bo sa ta kòrda ko'i? A laga KLM so. KLM a rabia mes mes. Ora rabia ei a bisa no, bon, bo sa na sigui bula. Awor, awor aki bo ta bisa ami ku Bo ta bulando. So e argumentonan ta ku los por di Schiphol, los di Schiphol ku ta ku ta proba. Esei tambe nos a bisa e hulandesnan foei. Boso a bisa boso tene boso por soluciona e problema di Schiphol. Ki di boso a manda un kopi esnan? Schiphol tin problema. KLM mes su personel a kansa, anto los di dje e di ku e liña no ta rendabel. No ta berdad. Nos ta tin chata na mesa, nos ta tin um, VBC na mesa, mi ta tin... Laga otro hende bulento, no? Tur di ta 98% e buelen ta tur dia. O CTB, Sencho ta teke, man. Tur ta bisa mi ko, yo, como ta bisa mi ku, e situacion ta di tal manera ku mi ta. Nata Señor ku e Pisas. no ta rendabel, pues e motivo pa stop e? Ese ta un di motivonan. Pasobra nan ta perdiendo sèn den mami yam'é e di dos buelo ei ta kosta nan. Pero se Maarten na e Sir, buelo. sir. Se Maarten na e buelo. Ei nan mi Correct. Se Maarten na e buelo, Can- Cancún tambe e buelo. Hapon tambe. Beijing, Seúl tambe e buelo. No, Mi, yo, mi, mi, bo- bo- mi, bo- mi bo- punto ta, mi punto ta Sí. uiteindelijk, KLM ta ta keda un kompania privá. E no Claro, kompania di nos usa. estado. Um, e pregunta na nos si ta awor aki, pasobra bo tin un, un TUI, por ehempel, uh, ku ta bula toch um, um, tambe bini nos isla, bo tin ko, ko bo, ah, ma kere kumi. Bo, bo tin tambe di otro banda otro aerolíneanan ku kisas lo bo mester aserká pa bo um, hiba um, konversashon, wak kon bo ta hasi pa bo trek aan otro aerolíneanan. Nos ta bai keda pará na porta di KLM asina ki ta pidi, ta roga, ta lembe? No, no, um, kiko ta tur e, e punto? E momento ku el a dal un slag. Anto e momento ei, bo no ta haña chèns di reakshoná pa bai buska e otronan. Manera Tui, kombersashon wòrdu riba a kaba. Tui su problema ta ku mi por bai evaluá kon mi ta hasi subi e kantidat di buelo ei pa tapa e e kantidat di hende. Eso ta un kantidat grandi di stoel ku nos ta pèrdè. Pero Si KLM draai bek, mi no por competi cu ne. Awor, Dikon yo no por competi? Mi ta kere ta ora no pa nos hasta papia ku nos hendenan tin ora no di di sostene ke men. Nos hendenan tin hende nei. Bo ta kòrda kon nan mata kon nan mata Sobler? Si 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 si. Bo por competi ku nan ta bai pres bo ta otro moto. Air Belgium tin un kadena na Sucha bon ke mi ta bai konta aki pasobra ta yon kaminda bo tin un bisa ku nan tin un kadena hotelero ku a sera akuerdo di stul ku Air Belgium. Ora ku nan a sera akuerdo di stul ku KLM a tendé, KLM a bai esaki nan a bisa, no, bo no ofresé mi esei, ami ta ofresé mi esaki. Nan a tum'é, ke mi a bisa Air Belgium, danki, tum'é. Wara no, ora nan a, si, negoshi ta, ora nan a tum'é, bo sa ki KLM di ku nan awoki? Mi no por garantisá bo e stul nei mas. Bon bo hace koe den e vele aki. Wa, mi ta, mi no ta bai menciona nomber cuatro cadena na hotelero. Pero pa pa comprende con erg e situacion ta pa cu e manera cu KLM haci. Personal, e ta gewoon buscando nan ventaha personal. E ta business. E nan aki no tin corazon. KLM a subi, bo sa dikon? E prijs di KLM a subi, anto loke mi a comprende ta Ku e buelonan ku nan a kita, e buelo òf e buelo ku nan a kita, nan a kompens'é ku subida di e preis. Dus konsekuentemente awor aki, so konsekuentemente awor aki nan nan ta gana mes tantu, nan ta gana mes tantu ku nan ta gana ku dos buelo, pero nan no tin e gastunan di personal ni di avion. Ta un abuso ku e ta. Ta un abuso ku. Pero wak, pasobra nos no ta kla no. So nan mi na bo voorbeeld atrobe. Ya, den pasado, den pasado Gobièrnunan di Kòrsou òf CTB, kon bo bis'é, a buska otro aerolinianan ku ta bula mas leu, manera Bo sa Emirates si su Qatar, nan a bisa nan ku nan por pasa dje e tempo ya. Mi sa boso ta kòrda ku. Anto konsekuentemente kiko nan a bisa? Úniko dos aerolínea ku ta bula den direkshon di Hulanda, Kòrsou ta KLM ku tui. Awor si si nos tur a keda biba den nos zona di konfortabilidat, si nos tur hasié pasobra nan ta bin, Nun hende no a antisipá esaki. Awor e ta un lesson learned pa nos den futuro si, pero pa nos por akapará e problema aki den kòrtiku esaki no por akapar'é. So a bai buska moda di lis tambe. Ke men e kadenanan hoteleronan tambe a bisa bai laga nos wak nos por lis. No, mi No tin por. un risiko E sali mucho, mas e karu. un risiko mucho grandi tambe. E sali Oh, mucho karu mes. I nos pueblo tambe no e hecho e hecho aki ku dus ku e kadenanan bin Bin ku nena ta nifiká ku ta laga nos bisa ku ta nan ta nan hendenan. Dus nos nos pueblo ku tin ku biaha di Hulanda pa Kòrsou no por drenta Pero e den e posibilidat di un pasobra otro pais europeo, salí for di un otro pais europeo. Sí, nan nan ta bezig, nan tin Düsseldorf, tin diferente, nan ta bezig. No, loke e ke men pasa via di Schiphol bin abou. No, No, no necesariamente. No, Ke nan men por sali di otro nacion, nan ta seca toch. No, pero Bélgica ta biniendo hopi machine pa comende abou, pero Awor ke ta bai yena seguro. Sí, tun bai yena, pasobra einan tun bai te. Te, te België. Zaventem. Antwerpen. Sí, es, e wak, tur e conecta un rol. Pero atrobe, pa mi bai bek na e pida mes ku, ku ta wordo bisa ei, ayera e problematica di KLM a wordo papia den, den um, Rijksministerraad tambe. Mm. Ke men, ku otro palabra, e zonido, e, e peticion ke tene aki, na moman, A yega. Anto yo si e sali bisa otro koe for. Politico nos tur ta. Pasobra kon bai bin, ya, berdad, nan por mete ku kompania privá. Ora kompania privá ta den problema si e tin bati nan lobe gobièrnu, pero a lo menos tur detaye su mi mester pa mi por yega na e CEO, mi tin, anto si no bai bon, mi ta bati bèl, bati bèk na Van Heuvelland. Na na Van Heuvelland, pasobra yo awor ke mi mester ni reto, den sentido ei, bon mi ta manda karta pa e tòg si kopia pa keme. Anto bisando nan, pasobra mi tin ku, mi tin ku, mi tin ku fight si no. Anto esei nos hasi hopi. Papia di fight, Di- fight. na- Papia papia di fight. Mas skucha bo pa di sifra ku bo ta menshoná. Kiko medio mes a hasi? Ira mi ta. A, a, a kalkulá e sifranan, a evaluá e sifranan aki. Pasobra, señor minister, ta un kos masha masha peligroso e loke bo a bisa ahorita. Kua? Ku nan ba papia ku chata, ku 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 kua Ta mas? tiene 28%. No, no, ya, mi sa ku mi tene aki. No, no si tu sifra kaba, nan hasi tu kalkulo. Nan hasi kalkulonan. Si, si, si. E kalkulo ta kumini ken? Nan. Kumini ken? Chata, ta kumini chata ku e e No, pero di mes esun di Kòrsou tambe ta den, no. E e mi tene aki den. Esta e evaluashon mi ke mira real di meio. Kiko meio a hasi? No. Bo bisa mi ke sifranan ei, no? Ami ta den, ami ta. Meo hasi hasi kalkulo. Ami ta abogado di djabel, e abogado di tradó. Anto ta kon bien ta pagando minimo loon ei dentro? Si ta sifranan ei, te pèrdida ei bo tin, te ganashi ei bo tin, ta di kon bo ta papiando pagando Ma minimo e loon, ken. minimo loon anto? Daadwerkelijk e kalkulonan a wòrdu hasi, ke men hasta kiko ta bira impakto ku partikumat loke ta trata kaha di gobièrnu ki nos a pèrdè, nan a hasi tambe e kalkulo ku ta sirkulá pasobra bo ta bo ta wak den den chata so ku por ta ku kamber pero e spin off effect pa ku restaurant, No, mi ta taxinan, komprendé, mi ta komprendé tur tur esei. esei. Pero ora bo mira pa papia di aspektonan ei, di e entrada Ku tin. Den e mundu ei. Den e mundu ei. Sa komo den awor ku el a wòrdu exposed. Ta komo mínimo loon anto ei den e sektor. El a wòrdu exposed. Korekto. Ma komo den awor pero Sencho so mi so pasa e efekto e e impakto analisa. Alblief? No no Alison ke men miyones ta pasa anto. Ya no mi tin e. Kon su bes yori no mi ruman. No, pero kòrda, pero kòrda ku uiteindelijk esei ta kompanianan privá. Un ta un e minimum loan, e e minimum loan ei. Nan ta pidi sosten di gobierno si. Mesun compania nan. Nan ta pidi subsidio. Kon? Hotelnan, restaurantnan etcetera? No, no, pero lo otro yo sei, e parti, e parti so tan. Laga esei nos ta bin bek un diskushon riba esei. Wak, mane awor ki mi ta mira jefe nan manda pa mi bisando mi ku Bisa nan mes ku nan mes ta pone atrobe riba RMR agenda pa próksimo RMR den den novèmber. Anto tur ya bisa ku e no tin sufisiente avion awor aki. Klaro, no por sier. Sí, ke men pasobra e e sla e kota afwachten. Sí. No se puede awa. Eh, ma ke men bo Pero mira e ta wak. e ta e no ta asina ku ta tur bia e kos aki ta pasa nos nos ta wòrdu kohe off guard keer op keer op keer asina aki. Un dia mas di realidat bo ta kere Ku e kos aki ta gobièrnu di Hulanda tin influensha riba KLM di tal forma ku e por usa KLM pa un hecho polítiko. Pasobra te konta politica nos papia den dje momento ku nan ta mira ku e kos ta bayendo bon na Kòrsou, ku ekonomia di Kòrsou ta bayendo bon, anto pa bo rema af esei bo ta usa KLM pa stop e. Laat me dar un voorbeeld. So, m'a usa, m'a usa, manera bo ta bisa, m'a usa esei tambe, pero ta nos di, lo pueblo di, pero m'a hasi ku CFT tambe laatste. Mi di ku CFT, bo sa ku ta nos ta bisa, Pasobra kon ku bai bini nos ta bezig. Sí, bo usa otro palabra ku e foto a wòrdu bisá ku eigenlijk boso ta pushando awor aki, boso a bin spesial awor aki serka nos pa den kuadro ku echo ku nos no por a kompra pa baha, so di shetenta mion no a baha bintiun tambe no, trouwens, sí, den un aña. Si nos por a kompra pa paga e gastunan ku boso ta bisa di shetenta mion aki, anto e ora boso ta bin akinan spesial pa boso skucha, anto pa e ora boso a proponé un aanwijzing pa nos den kuadro di salubridat. E di ku mi, no, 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 esei ta baha di anga, esei mi kier tende. Awor den kuaso di KLM, tambe mi a bisa Van Leffelen ku, señora, mi no ke pa bo pensa ku ta nos, por e foto bo a bisa den kuadro ku nos ekonomia ta kresiendo ke ku aparentemente ta e e e riba man kos ke bin ta keda komo si fuera ta Bo santa na tur di dje, di no, e mali. Ta p'esei mes mi ta bai trata pa yuda bo. Oh, ya, bo sa ki bo kere. Pero Alison, laga nos ta, laga nos ta honesto. KLM sa draai ta kantele den e kanshon di Butcheville. E koi, te koi bo por yama nan. Pasobra normalmente pa bo por subi bo prijsnan asina drástiko, bo ta un abusador. No, pero, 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 pero dan un, un reaccion lógico. No, pero koi bo no ta hasi. No, bo no ta hasi. Scucha di tien. Scarsedad ta trece automaticamente e prijs Subida di lo bai prijs. subi. Mi ta di acuerdo cu bo, pero Cria mes escarsedad, bo no ta cria mes. usa un un Anto OPEC, OPEC ta haci awor aki pa subi prijs di petroleo. Petroleo tambe. Baha produccion toch? Sí, nan baha produccion. Nan baha produccion. Nan ta mes coto, bo kere cu nan no ta No, pero e cos ta, cuando ta No, pero eto lesson learned anto manera e ta bisando, no? Nos tin busca posibilidadnan, entonces si nos ta hopi duro bezig. Wak, e mercado americano tambe tin conversacionnan pa por subi e cantidad di vuelonan di esnan existente caba. Sentio tin dos, tres aerolínea cu ta cla, pero no ta anuncia nan ainda. Mi ta bisa mi ta bon na anuncia ke men nos a trata di bai yene pero e ta short term toch. Pero Dios no para Ta short term. Kiko ta hasi, kiko ta hasi pa atrae e mericano? No sta haciendo nada minister. No, awor ki Mi ta kere pa mester traha riba otro otro No, no, aspecto den si cuadro, producto den riba cuadro producto mes tambe americano na bai ta bini. Atlanta, na bai Florida awor ki pa por trece tur esnan. Kòrda bon, nos tin e categoria dos ku mi ta den negociacion ku gobierno americano so nan ta Nan ta nan ta bisa bo, no, esaki no ke esaki, pero esaki ya mi por mencion'é, eso ta secreto di estado, bo nan ke esaki, bo no sa esaki, anto nos ta bezig ku ku nan dado momento, no no ta e tereno si, bo no pa pa mi entende. Si, pero a lo menos, pero e e tempu, e tempu ta kòrtiku, e tempu ègt ègt Wak, mi como Ami bisa. bisa, por ehempel, loke Aruba tin, ta bo mes a encarga mi ta core tempo ya. Pa bay wak. Pa bay wak, Sí, para, pa sí. bin cu scan. Sí. Cu cu sí. Wak, nos tin Nada haci mas mas no tanto. sucede. Awor cu nos tin un discusion tambe no cu e, na mi me SLI, cu mi Service Leverage Agreement cu CARICOM, tambe nos tin problema cu den sentido cu um, 2018 segun mi zita nan a cera e acuerdo e ta caduca awor aki. Anto si nos no comply, tambe nan ta bay cera tur e acceso. So eigenlijk tin e discusion over di Intercambio. intercambio di nomber di pasaheronan. Eigenlijk Hulanda tin su, Hulanda, Union Europeo tin su proteccion pa esey, pero bo tin cu exonerá nan. Anto esey tambe ta un discusion cu si nos no hacié na tempo cu bo ta bay haña masha problema cu hasta bo por perde waiver di Di Merca tambe. A mi conta bosan tambe algo mas importante cu eigenlijk nos ta perdiendo como pais. Wa, nos no ta lid di CARICOM, awor cu nos ta den negociacion pa nos bira lid, miembro asociado. Ni di United Nations tampoco, ta ne? Ah, no, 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 United Nations no bota no. Nos no bota, mami, e decision di hasta di decolonizacion, mami keda ketu. Pero nos no bota. Pero mami keda ketu, bo tin cu bin contesta. Mi tin cu bin contesta. Pero awor, ma pera ki mi ta bisa, wala. Den konversashon, ki ta pasa, es e e paisnan den desaroyo aki banda, e SEPSnan, nan ta yama nan ei, tin hopi fondonan ku nan ta hañando den kuadro di Karibe aki ku nos no tin akseso dje, pasobra di bes nos ta wòrdu konsiderá komo Union Europeo. I el a wòrdu trese dilanti na e sekretario di general ei, di cual Rutte a bisa na mesa tambe cu nos ta bay traha riba dje pa nos poña full acceso aki banda. Anto ki ta pasa? Dado momento nos como pais E echo ku nos a keda leu for di e kontinente karibense aki, bo a misa Caricom, etcetera, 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 a afektá nos enorme. Wak kiko a pasa awor aki si nos no lo a bai Merka, nos lo no ta sa. Mia Mottley, e minister president di Barbados, a bai den Senado na Merka pa e splika nan problematika ku nan tin ku corresponding banks i e manera ku Merka ta atendiendo kuné. E señor a hasi dje efekto ei ku nan a konsiderá ku e tur e miembronan asosiá di Caricom ta bai reevaluá, lokual nan a trese pa trese desishon ku e corresponding banksnan por traha manera mester traha. So, nos no por ni habri un kuenta di banko aki bou. Awor, ke a sosodé? Nos ku ta e paisnan di trese Karibe aki no tabata inkluí. Ora ku nos a bisita ku e, na mi me wak den sekretario di estado, no no por dami e nòmbernan awor pasobra mi ta kòrda nan, mi ta mas malo den koe. Ora nos a bisita kuné ku m'a trese dilanti, mi di kende aki tal kos, tal kos, tal kos, tal kos a pasa, e di ku mi, bo sa no ta miembro? Òf bo sa no ta inkluí mi? No di no, e di e susei. El a bia duna e señor den su man opdracht pa inkluí nos tambe den mesora. Anto bo a komo ne kita pèrdè. Awor laga nos ban un was. Nos ta bay wòrdu downgrade pa den kuadro di mensen smokken, mensen handelen na tier 3. Nos ta na dos, nos ta dos, nos ta bay tres awor. Ora mi a puntra kiko ta e argumento ku nos ta bay tres. Pasobra ami ta minister di hustisia, mi ta kòrda ku nos ta comply masha hopi mes, mi mester lanta un unit, mester pone digitalisa, kiko, nos ta hasi tur e kos ahí. Korte ta laga nan. Awor e señor di ku mi no, pero nos no ta hibando hopi kaso Um, korte. Mi nan ta depende kuantu hende bin, boso boso anda asumir ta dos hende ta bin. Um, dos hende barco ta bin, por tin biata dies barco tin. Anto di nan, mayoria ta pa droga, nan ta wordo separa atende, anto e otro banda ta pa mensen smoke, anto e ta wordo así, pero ta hues ta kondena anta nos. Ke men, yo señor ke mi sabe pasobra No tin condena, boso ta baha nos? E di, no, e no ta sa e parti wc. Mi di ku ne, kiko ta pasando? Kiko nos tin be hasi? E di, no, e ta bai bisa e team pa atende ku nos, pero ken ta e persona di kontakto? Awor kon ta bin? Ken ta e persona di kontakto ku na Merka tin be atende e kos ku no? Nos no happy man. Pero komo no tin un prensa bai, prensa bai, anto prensa mester wòrdu nombrá na Kas di Kòrsou? Sí, no nombra un hende loka di prensa. Yes, anto kiko nos ta be hasi awor? Nos ta papia internamente ku PNP mester nombra, pero nos ta bay haci awor aki na nivel di pais. Na nivel di pais nos ta bay busca e miho candidato pa nos pone nan. Pasobra debi cu no tey pa e por intercambia puntonan cu e rapport cu nan a traha devastador cu no ta cuadra of e parti di Caricom di corresponding banks ey, nos ta perdiendo di gana marcha hopi cos bo mes cu ta pasando. Anto Aruba si tene. Anto ta vandaag tambe Aruba su buelonan ta alto asina. Ta oma sa, los di e categoria dos cu nos ta den, pero ta vandaag nos sa pasobra semper nan a sòru di tur hende di ta e contact persona nan. E señora Cruz cu mi su fama, e señora conoce e secretario di estado como, ke men, e wak name, ke men nan ta intercambiando, nos ta sinta aki nan, wanneer bo kati ta sinta wak tur con kai vishelo, entonces esey nos ta mete cho. Ki ora nacional no ta nombra nan hende? No, pero nos ta kere nos ta haci gewoon na nivel di. Pais? Sí, sí, na nivel di pais. Ke men, DBB, si bo punta ami oki, punta ami, un hende ku lo ta bon ta Saran. Servi, ken? Saran Anderson. Anderson. Ah, Saran Anderson. Señor ei ta master. Ke men, ku tur, ke men, bo punta ami, pero gewoon nos ta wak na nivel di gobièrnu, ken nos por haña, si bo sa nami tin un nòmber meegenomen, nivel di gobièrnu pa nos por pone hende na. So hende mester ta mará na, bo sa, no partido polítiko, na mi konsepto. Ta man, no ta wak. Ablief? No, konta ku tur hende ku ta, so ainda bo por bèsè politika, ainda ta interes di Kòrsou di wak. Bo komo leke men, e pida e ora mami e komi bisa, e e danki Dios m'a bin, so e principio bo sa di mi kaba, mi ta mi ta kier ni bai, so mi ta kansa di mi ta kansa di biaha, tin biaha hende ta suna no, bo sa ku biaha ta molestioso no. Bo komo leke? Nos por derecho si nos imigrashon ke eseinan ku ta ku ta servisio ke nan ta yama nan bisa. Sorry, no imigrashon so, Kon ta bai pasa ku servisio general di gobièrnu mes? Kon ta bai hasi e kos ei? Mi no ke tende minister presidente e echo ku si a bai hende. Kiko ta bai hasi? Bo tin imigrashon ta un problema, prison ta un problema, polis ta un problema, SOA ta un problema. Tur servisionan bo ta tende ku tin un problema. Si, e kual bo nan a reparti si den den Na mi den categorianan pasobra tin esnan cu ta cay bo e lans pa keda cu te awe. Nos no a haña permit, awor ki si nos ta bezig ta dal bai nos mes. Pasobra bon, esnan den kadena hudisialnan, nan a bisa no mishi kuné ku tur eseinan, pero tòg di otro banda mi sa bon bo no priva nan pasobra e ta subi bo bo sèn. Awor ki señor Hato a reservá sèn riba e presupuesto, nos tin un reunion otro siman, nos kuater atrobe, tambe m'a hinka mi mes den dje, pa nos por kuminsá buska 60 hende pa polis, mester tin 40 pa Prison? Prison, asina e ta sigui kana bai. Anto, pero kiko ta pasa trobe? Awor aki, BVD ket nan tin un werkgroep ku ta basta aktivo, ku ta bezig ta drechando e struktura. So ami, mi pensamentu ta, bo puntra mi ta bisa bo, nos ta tin land, nos ta tin eiland. Nan, nan a merge. Kòl bo ta tin hende dòbel. Aki mei di ku otro palabra, si e hendenan ta sintá na e puesto korekto, no mester hende. Pasobra tin departamento ku tin tri, tres HR sintá huntu. Anto eseinan ta hasiendo e e e e trabou, e e onderzoek pa por mustra nan, anto einan ta bai wòrdu repartí. Pero Di ki manera e kos ta muchu obvio. Di ki manera bo ta sigurá bo mes ku bo tin e persona korekto na e lugá korekto sintá, señor Pisas? Den momento aki? Bon, esei ta eigenlijk Paso, mi, mi, na, na, BBD su trabou. Mi ta kere e problema di mas grandi ta sinta den esei, berdad. Tin e, e, e persona korekto na lugar korekto di manera ku e trabou no por kana manera mester kana. Sí, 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 pero Profesor Riegui, um, señor, señor Pisas, promé ku bai, Sí. um, ayera señor Sipaña saka un karta di was Ah, sí, sí, no, no papia así, no, verdad. Instellingen, sei nan, Sí. um, 12,5%. Sí. Significa ku pa nan de kous is af anto ainda e ambtenaar si ta keda riba 12,5. Wak, kòl bo ta dos dos trayekto tin huntu. Wak, lokual ku ta pasando awor aki ta, nos a bisa e sindikatonan ku ta representá e NV's nan kaba ku e 12 i mei no ta bai konta pa, bon, gesubsidieerde instellingen, p'esei nos a kita tur eseinan. I NV's nan. Kiko ta pasa ta, Den negosashonnan ku sindikatonan ta hibando den kuadro di cao, nan ta kontestando nan, si, gobièrnu por a bisa esei mooi en wèl, pero nos no tin un karta ku ta sustansiá esei. Esei a bai awor aki. Anto, lòs di dje, e diesdos i mei por shento di di ámtenar no tin diskushon riba dje. E ta tuma kaba ku nos. Ta draai bek e 12,5%. Kemey nos a duna un Pero e splikashon. tres kondishonnan ku a keda nombrá si. E kondishon di e e topinkomens, Sí. esun ku tin sèn su riba presupuesto. Sí. Den den kada tres Sí, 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 ta sete kondishonnan ku tin. Kemey esei, pasobra nos nos tin wak den kuadro ku si bin un pandemia atrobe bo bisa mi den e kende no bo tin paga mi tòg, anto nos tin un pandemia ku por ta ku no tin esei. Pero Ke men no tin diskushon riba dje, ke men esei ta wòrdu doorgedraaid, um, teruggedraaid. Kion ta pag'é den ehekushon, te esei ta e punto, kon ta pag'é, anto e parti esun ta bini e diskushon nan, mi tambe splika esei, nan bo hali an. Dikon mi no a bai eens ku e kondishonnan, ta bisa mi ta bisa bo yama ku ora bo kere ku hende ta gradisí bo pa e esfuersonan ku bo ta hasi, yama, bo ta haña skòp, ta bon pa bo kustumá ku esei. Nos no a bai eens, pasobra ku nos ta den diskushon di e 3% di vakantie e kere òf e gratifikasi. Aruba a bai eens, nos di Sint Maarten no a bai eens, pasobra si mi bai eens e momento ei mi no por paga. Mi, ke men esei ta un di e motibunan prinsipal, pasobra yo kiko nan ta bin mara mi na dje? Bo pasa tòp en komi, bo paga ni gratifikasi ni E 3%. E do, anto, pasa 2.5%. Ablef? Se Marta a, a kita 2.5%. Awor aki. E, e circunstancianan di cada pais. Ma mira, ma tende um, voorzitter a bisa. Se Marta tin nog meer topic como caba. Correcto. En ahí pasa se Anto, da pase, ma tende da papelaza, ma keda quieto. Nos no pase. Nos no pase. Awor, se Marta tambe tin e problema ku ta bai binsi ku tin bai adapta e plafond. Ese ta otro kos. Pues e e e diskushon nan tin bea nan. Mi sa mes ku nan ni kumins'é. Por nan tine kaba. Aruba tambe tine kaba. Ta nos no tine. Pasobra e kondishon ta ta bo pasa 90 tópiko bo por hasi lokual ku bo ke. Mi awor ta demanda di gobièrnu, manera ku bisa parlamento a bisa no, mi ta mishi ku nes, e gobièrnu manda pa mi si mi ta aproba. No, no, e ta e ta e ta bon. Nos tin den pipeline ku nos por trata di pas'é promé ku aña kaba te ainda. Por a lo ménos no tin sentido, no tin purá ku nos pas'é awor aki òf no pas'é na yanüari. Dikon? No tin mas sèn p'e aña aki pa ámtenarnan loke ta trata 18,5%. So nos a paga lokual no tin presupuestá pa paga kaba. No tin nada mas. Mei loke Todo sindikato aña. aki ta hasi ta ta muestra Anto nan mi ta bai mas leu. nan tin forsa den nada di No, loke ta hasi. en nan esei mi bisa anto mi no sa kiko ta e gedachtegang su tras. Kiko ta e pensamentu su tras. So tin algo ku. No ta normal ku ta keda riba e sirkunstansia ei. Anto, nan mi da un voorbeeld. Dia ku a tene reunion, kon bai bin tur a uni, a haña hende bin, mi ta kontentu p'e, pero nan a usa un, den Jesus mei nan a usa tambe e e polisnan ku a invalida, ku a tira i ku a pèrdè wou. Enton nan no sa konshensia tambe. Ke men, nos ta hasiendo e, e, e lokual ku tin wòrdu hasi, anto e lokual ku tin pa aña e aña aki no tin nada mas ke anto otro aña. Pakiko e ansha? Kaminda nos a bisa ku nos ta kit'é kaba, por ta simplemente e normalmente top in common, mester tene kuenta ku tin sufisiente sèn, anto tene kuenta ku si eventual bin un pandemia, ku esei nan ta esei kondishonnan. Na yüni 2023 e ámtenar ta haña su 6% di vakantie. Klaro! Esei ta algo Si a pasa e. Si, si, no man top. Awor den mesun esei top yama, so muchu koi papia, nos sa mester pone ora ma. E mesun sindikato ku ta na sintá na mesa ei, pa Dios sa si mei, ta kita su pechi ki ratu, bisti otro pleito ku mi pa e no men top inkomens ku no, mi ta inski esaki, mi ta inski esaki, mi ta inski esaki, mi ta inski. Ke men, kiko nos ta bisa kuné? Anto awor na mesa sintá, nan a trese diferente punto, un di e puntonan ta 90 mil pa bai kas, Nos a subi hasi e shen mil segun mi, 99.999, zoiets. Ke men, nan a bisa e e termino dos aña, nos tabata dando pa Nederland pone riba papel. Ke men, a e plafond tabata. 260. El a subi. 295. Si, ke men. Aruba ta tres i piko. Aruba tres i piko, Aruba a mi bai awor, so Aruba a popa nan bon, sorry pa la, Aruba ke el a hasi, el a Entregá Benevolent esun, anto Staten también. Por eso te quiere dinero. E ta hopi bon, so ta Staten eigenlijk. No, si último palabra. Staten le bisa loke gobierno pidi. Lo cual Hulanda haciendo constitucionalmente si no por. Correcto. Pero si Staten trae un ley, bo inca bo, bo, kier bisa, ok, ta nada, bo, lo cual mi tin un nabo aki, mi ta nabo anto kiko, mi ta bisa mi ta gosa si Evelyn, kiko la hace aki? El a realisá ku kiko ku bo hasi no ta bon. Anto ke ta pasa? Si bo a paga tin no tambe na na formul'é masha straño mes. Nos no ta tin, nos no pidi likidá esei, no mester esei. Aruba a realisá ku el a pidi 20 mion, sèg numero wat, 20 mion, òf no, asumi 40 mion, nan a bisa e pon 5 mion. Anto nan ta mara bo den kondishonnan tòg? Yo kiri ku nan. No mester boso esei. Pasobra ta yega un kaminda bo ta bisa nan asi, ey no, abo si ta basta, so bo bo sigui asina ki si no. Anto nos no mester esei, awor ku KLM nos ta pèrdè un 30 mion. Por ultimo, si ultimo tambe, bo ta keda para riba ku bo no mester fia esei, ku bo no ta pidi esei? Si, si, esei ta nos streven, pasobra. E ta un streven ku ku Pa un pais esey ta ta cumbini e pais? Ah, na e momento ki si, pasobra mi bai pidi sena na manga mi na coho tur, to. Mi ta bai pidi sena. Dus, pero, Oh, mi ta bisa mi sta tegen na e coho ta bin of e coho no ta bin? Bon, um, laat mi pone net. Nos, um, nos ta bezig cu alternativa. Di otro nomber, di otro nomber. Si. E nomber si? Huh? Di otro nomber. No, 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 ainda no. Ora rato, nos bota mucho por No, sí, e siguiente biaha mi tin e kla, te kla. Awor que si no ta, pero a lo menos, laat mi sa bos niki. Um, Ku tur kuater pais ta di e pensamentu, o lastima tende un di e Tweede Kamer leden leta i rabiá ku ta bisa ku no mester awor si ta di masa etcetera bo ya tur e kuater paisnan na IPCO a aseptá ku e koho ei ontstaat onder druk. Entonces esei ta nos uitgangspunt. Esei ami ta bisa mi no ta kita Dus ku bai negoshá algu Sí, otro sí, sí, pa sí. bini. Nos ta negoshando di kual awor ya kaba nos tin 21 pa 23 nos tin Anto, ah, bestuur. anto pe pensionado ku ta depende di e kon eh, bestuur come come e 10% come Angelo e duurtoeslag. Sí. Ba ba kitele, ba skrape. Bo sabe mi bisa awor ki mi ta kaya bo sa e ta sigur mi ta Nederlands pakket. Ah, Tabata te e ultimo. no, sigur mi ta Nederlands pakket. Ke ultimo ke sigur. Ku a lo menos nos pensamiento ta ku tin wòrdu kitá. Ke men, por tur kos ta negoshá atrobe, no? Bon, minister, mi ke gradisí bo. Entretanto, dòkter a yega kinanan. Masha, masha, masha danki. Un ora i mei nos ta bai asina kinanan ku bo. Si dòkter ta kaba, si ta den sala, ta wardando. Minister President, danki di tabata huntu ku nos. Nos semper karta habrí. Tur kos ta bisa. Nice. Sí. Sí, sí, maar net daarom doen we So eigenlijk, ora ku mi no bisa net daar, dan heb ik dan perception. Maar zo, maar, ja, kom bij bij internamente, dan bisa we, ik moet een bo actitud, menos bo papia ma mio. E conta mi. E ta strobando mi, so, bo ta laga hende ta crea mil y un perception y foco ta completamente revés. Mi hopi bisa Mi hopi bisa net daar. Yes. Danki pa ta huntu ku nos. Sí, un placer. Rochelle. Anto, mi di ora. Pues oyente, eh, no a queda nada mas eh, ku no ta agradecido bo tambe pa audiencia. Eh, gratitud eh, na nos minister presidente ora expresa acaba, protocolo ora sirbi. Eh, pues eh, deseando bo un feliz ya sabra, un feliz weekend. Una invitación cordial bo keda den sintonía di Solo di Pueblo segun ku Dr. Moses lo eh, continua ku su programa eh, di salud. Um, anto despues mas ku klaro un uh, selekshon musikal ekselente. Pues uh, invitashon kordial pa bo keda. Notisia, notisia, hai, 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 hai. Notisia di uh, nos kolega uh, i amigo Angelo Virgini. Pues um, importante ta ku awe meinta, en todo caso enter bo ya sabra bo radio ta keda pone aki nan na bo Solo di Pueblo. Uh, atrapa bo meinta ku sumo placer bo servidornan uh, Alison Manuel Etienne Rosario, tras di control nos tabatin señor Angelo Virginia, anto bo servidor Rochelle Martijn y Senia. Feliz weekend, feliz diasabra. Chao, chao. Ta fin di aña nos tur ta preparando y dje dushi temporada disfrutando. Solo di pueblo aventura pa trece alegria y felicidad pa den nos pueblo por reina paz y pa tur hende tin claridad. Feliz dianan di fiesta!